ויהי בשלח פרעה את העם. אזוי גייט עס. רבותי. שטייט אין די וואכעדיגע סדרה. דארף האבן א האנטוך. אבער מען דארף זאגן א ווארט אויף די. דארף זאגן א ווארט אויף די וואכעדיגע סדרה. אזוי איז די סדר. ס'דא אזא סדר. אבער חזר'ן מסתמא ווייסט די עולם די רמב"ם'ס פשט אויף אנהייב פרשת בשלח, וואס איז איינע פון די יסודות ה יסודות הדת פון די רמב"ם. אז? אז. שטייט א מורא'דיגע מאדנע זאך אין אנהייב פון די וואכעדיגע סדרה, אז די אייבערשטער האט געהאט א פראבלעם. ווי שטייט? פשוט קומט מסביר זיין דעם, אויב מען פארשטייט די די ערשטע פרשה פון די פרשה, די ערשטע פאר פסוקים, אזוי ווי א הקדמה צו די גאנצע מעשה פון די פון די ים סוף בעצם. און וואס שטייט? בעצם וואלט מען געדארפט, ס'איז א קשיא, אסאך מאל אזוי ווי ווען ס'דא רש"י דארף מען פארשטיין וואס די שאלה איז געווען, אויך אין די פסוק דארף מען פארשטיין וואס די שאלה איז געווען. ואם תאמר, שטייט נישט די ואם תאמר, אבער שטייט. ויהי בשלח פרעה את העם. זיי זענען ארויסגעגאנגען פון מצרים, וואלט מען דאך געדארפט גיין סטרעיט קיין ארץ ישראל, ווי דרך ארץ פלשתים, ס'דא א ראוד, דרך איז ביי די וועי דרך אין די תורה, אונז מיינען אין חדר טייטשט מען א וועג, אבער ס'איז טייטש א ראוד, ס'איז א ביג הייוועי אין מצרים קאלד דרך ארץ פלשתים, ווי נאו דיס הייוועי, דער'ס סטיל רעקארדס, דער'ס ארקיאלאדזשיקל רעקארדס אוו דיס הייוועי. אה יא? יעס. און ס'הייסט דרך ארץ פלשתים, דארט איז דא א טאל בוט פון מצרים, וואטעווער, ס'איז א געהעריגע ראוד, ס'פארט סטרעיט אין ארץ כנען. און מיטאמאל. דרך ארץ איז דא ארכעאלאגישע רעקארדס, נישטא קיין ארכעאלאגישע רעקארדס פון גארנישט פון פאר דוד המלך. אוודאי איז דא. אוודאי איז דא. נישט פון די אידן. פון די מצרים. אוודאי. אוודאי. אקעי, אונז פרעגן נישט. אוודאי איז דא. אוודאי איז דא. ס'איז נישטא קיין מענטשן, נישטא פרעה'ס חלום, נישטא די קיום פון די חלום, אבער ס'איז דא א ראוד. מ'קען זעהן אז ס'איז געווען א ראוד. ס'איז דא אזעלכע שומרים הייזער פון די מצרים. על כל פנים. יא, ס'דא אפילו, כ'גיי נישט יעצט אריין, איך זאג נישט יעצט ארכעאלאגיע, איך זאג מוסר און טעאלאגיע, אונז זענען נישט היסטאריענס. די גאנצע מוסר קומט פון ארכעאלאגיע. איך גיי זאגן ארכעאלאגיע. איז ס'איז דא א ראוד און מ'גייט נישט, מ'גייט נישט אויפן גלייכע ראוד, ס'איז זייער מאדנע. ס'איז זייער מאדנע אז מ'גייט נישט אויפן נארמאלע ראוד, מ'גייט עפעס א דיטור. ויסב אלקים עפעס א דיטור דרך דרך המדבר, עפעס א גאנץ אנדערע וועג, ס'דא א וועג ס'הייסט דרך המדבר ביי די וועי ס'איז אויך א וועג דרך המדבר ים סוף, ס'דא א וועג וואס גייט אין מדבר, דארט קומט מען אן אין מדבר, מ'קומט נישט אן אין ארץ ישראל, מ'קומט אן צו א אנדערע פלאץ. איז צריך עיון למה הלכו בדרך נישט קיין נארמאלע וועג. ווייל למעשה ווער ס'קוקט בעצם ווער ס'קוקט שפעטער אין די פרשה פארשטייט גאנץ גוט אז ס'איז נישט געווען אזוי סימפל, אזוי ווי גלייך אנהייב פון די פרשה, כ'האב שוין געזאגט לעצטע וואך, אונז האבן אזא מעשה מ'איז ארויסגעגאנגען פון מצרים, מ'האט זיך געטון, די ים האט זיך געשפאלטן. נישט געווען אזוי פשוט, מ'איז ארויסגעגאנגען פון מצרים, יא, ס'איז אמת אז פרעה האט אינמיטן די נאכט געזאגט מיט זיינע פידזשאמעס אז מ'מעג ארויסגיין אדער מ'זאל ארויסגיין, אבער דאס מיינט נישט, נישט וועגן קיין פידזשאמעס און ארכעאלאגן האבן נישט געטראפן קיין פידזשאמעס, אקעי? ס'איז נאר א משל די פידזשאמעס. אבער. אבער עס איז נישט געווען אזוי סימפל, עס שטייט אזוי ווי די פסוק פירט אויס דא, וחמושים עלו בני ישראל מארץ מצרים, זענען ארויסגעגאנגען מיט געווער, אזוי ווי ס'שטייט אין פריערדיגע וואכעדיגע סדרה, ויצאו כל צבאות השם, צבאות איז טייטש א ארמי, נישט צבאות השם אזוי ווי ליובאוויטשער רבי'ס ארמי, נאר א ארמי אזוי ווי די אמעריקאנע ארמי, אזוי ווי די איזרעלי ארמי, איז ארויסגעגאנגען מיט געווער, די פאר אידן, ס'איז געווען אידן וואס האבן געטויגט, משה רבינו האט געטויגט, ער האט געארבעט מיט מדין, האט געהאט וועגן, און די געווען חברה וואס האבן געטויגט, זיי האבן מיטגענומען שווער, וואטעווער, נישט אזוי נישט אזוי ווי פרעה, האט נישט געהאט קיין טאנק, פאר דעם, איף יו ריעד די המשך אוו די פרשה. יו סי איטס טאלקינג סאו מעני טיימס, עווערי סינגל טיים איט סעיז מצרים שטייט סוס פרעה ורכבו ופרשיו, פרעה האט געהאט טענקס, אבער די אידן האבן געהאט פיילן און בויגנס, איך ווייס נישט וואס, עפעס האבן זיי געהאט, זיי האבן גע'גנב'עט פון די מצרישע דאס, איך ווייס נישט ווי זיי האבן עס געהאט, פאקט איז אז זיי האבן עס געהאט, און מיינסט טאקע סתם פרעה האט, מיינסט האסט דיך טאקע געוואונדערט פארוואס פרעה רעדט אזוי מיט משה רבינו אזוי דיפלאמאטיש, סתם א שמויגער קומט און ער זאגט שיק מיך ארויס, מיינסט טאקע ער קומט מיט גאנס, נישט קיין. אוואדע, אה, דאס, איך זאג דיר, אוואדע, משה רבינו געקומען מיט, ער האט ער האט געהאט אפאר דיוויזשענס משה רבינו, ער איז נישט סתם געקומען נעגאושיעט בשם גאט, ער איז געקומען, יא, יא, אונזער גאט. יא, יא, דאס אויך, אבער אוואדע איז אויך פרעה, פארדעם האט ער אויך געגלייבט פרעה, ער האט אים אריינגענומען בדרך כבוד, אה, ער האט געהאט א שטעקן, גיי ווייס וואס איז געווען אין דעם שטעקן. פשוט פשט, נישט ראשונים, די פסוק רעדט וועגן דעם. פסוק רעדט וועגן דעם אז די אידן האבן געהאט, ס'איז געווען א מיליטער, צבאות השם, איט מינס איטס ארגענייזד עז א ארמי, צבאות ליטערלי מינס ס'איז לשון רבים, יא, ס'איז געווען דיוויזשענס, ס'איז געווען גרופעס, און זיי זענען געגאנגען חמושים, און מ'זעט שפעטער, שטייט השם ילחם לכם, התיצבו, ביי די וועי, התיצבו וראו את ישועת השם, אונז מיינען אז ס'מיינט זייטס שטיל, טוטס שטיי אויפן פלאץ, טו גארנישט, וראו את השם, באט דעטס נאט טרו, איף יו ריעד אין תנך יו סי דעט התיצבו אלוועיס מינס שטעל זיך צו א מלחמה. מחר אנכי ניצב על ראש הגבעה ומטה אלקים בידי, שטייט סוף פרשה, יא? התיצבו איז א לשון? הער אויס, עבדים, אקעי דאס איז נאך א נאך א אפיקורסות, איך גיי נישט אריין אין דעם. פרעגסט קשיות, לאמיר טון א מעשה. עבדים קענען נישט האבן קיין געווער, וואס? ס'איז א קשיא דאס? און בכלל וואס מיינט עבדים? עבדים מיינט נישט כפשוטו אזוי ווי דו מיינסט אזוי ווי, אבער דאס איז נאך א שמועס. איך גיי נישט אריין. איך גיי נישט אריין וואס מיינט עבדים, נאך א שמועס, אויך נישט, איך האלט אז ס'איז נישט אזוי פשוט ווי אונז שטעלן זיך פאר, אבער דאס איז נאך א שמועס. איי קענט ארגיו וויט אלל עוועריוואנס אסאמפשענס עט וואנס. כ'זאג נאר א תורה. עס איז קלאר אז זיי האבן געגאנגען מיט מיליטער, און די אידן האבן התיצבו וראו את ישועת השם איז טייטש, שטעלט זיך זייט זיך לוחם מיט פרעה, און די אייבערשטער וועט ענק העלפן, די אייבערשטער האט געהאלפן, ער האט געמאכט די ים סוף פארפלייצט, עס האט געמאכט גרינגער אסאך, די בעטל וואס מאטש איזיער, ווייל רוב פון די בעטל האט די אייבערשטער געטון, אבער השם ילחם לכם איז טייטש, וואס הייסט ילחם לכם? סתם בדרך משל הייסט עס מלחמה, ילחם לכם ער גייט ענק העלפן זיך שלאגן, נישטא אזא זאך די אייבערשטער איז ילחם פון הימל מיט א מלאך, ער גייט העלפן מיט די מלאך אלהים מיט די אלע זאכן, אבער עס איז געווען א בעטל. ענד יו ריעד די האול סטארי אוו קריעת ים סוף איז אז איטס די איטס די איך זאג דיך וואס איך זאג דיך יעצט אז קריעת ים סוף איז געווען די ביג בעטל דעט די אידן וואן די מצרים וויט די העלפ אוו די אוו די ים דעטס די סטארי און ס'איז מפורש אזוי ווער ס'איז מדייק די פסוקים זעט קלאר איטס מיליטערי לענגווידזש אלל די טיים פון אנהייב ביזן סוף אפילו ויושע ה' ביום ההוא ויושע איף יו ריעד אין תנך אלוועיס איז א סימבאל פאר מיליטערי העלפ. להושיע אדער לאז, כמעט אלעמאל, מיינט נישט געהאלפן א ישועה, ס'מיינט אלעמאל, שאול המלך שטייט ויושע, ס'מיינט ממש די זעלבע לשון, ויושע, ביום ההוא, איך זאג דיך א פשט, קוק, איטס דיז לענגווידזשעס אר זייער שוויער. אין ספר שמואל, אין ספר שמואל שטייט, ליסן ליסן, אין ספר שמואל, איך זאג דיך, זיי מיר געזונט, אין ספר שמואל שטייט בפירוש, אויף ויושע, כ'מיין נישט דוד אדער שאול, ויושע די זעלבע לשון, ויושע ביום ההוא, עפעס א גרופע אידן זענען געווען אין א צרה פון די פלישתים, זיי געקומען, ווי זיי געקומען? אוודאי ס'איז געווען ביז זיי האבן דעי וואן די בעטל און ס'איז געבליבן די שלל, דאס איז פשוט. דעטס דעטס די סטארי. און אוודאי איך זאג נישט אז די ים האט נישט פארשפאלטן די מצרים, באט און ס'איז נישט נאר געווען דאס, נישט די אידן זענען געשטאנען אויפן זייט און געוואטשט די שאו. האבן זיך לוחם געווען און ס'איז געווען א זייער געלונגענע בדרך נס געלונגענע מלחמה, די מצרים בעקד אףף און דעי ווענט בעק טו מצרים און די אידן זענען געבליבן ארויס יוצאים ביד רמה. אט דאס איז דאס איז די מעשה. אקעי סאו יעצט למעשה ווער ס'קוקט אבער אריין אין. ביי די וועי די רמב"ם זאגט כמעט, אקעי, דאס איז מיין מיין אייגענע פשט, מיין צו זאגן ס'שטייט, ס'שטייט בפירוש, ביי די וועי אין ספר דברים שטייט בפירוש, או הנסה אלהים לבוא לקחת לו גוי מקרב גוי, ווי אזוי? זאגסטו ס'איז געווען מיט ניסים, שטייט במסות ובאותות ובמופתים וביד חזקה ובמלחמה. שטייט ובמלחמה, די אייבערשטער האט זיך לוחם געווען, ככל אשר עשה השם למצרים בעיניכם, והשם ילחם לכם, שטייט אסאך מאל די אייבערשטער וועט טון אין ארץ ישראל אזוי ווי ער טון אין מצרים, לעיניכם, די זעלבע זאך האט זיך לוחם געווען, האט מען געהאלפן טון מלחמה מיט די מצרים, גייט ער ענק העלפן די מלחמה מיט די כנענים, שטייט בפירוש אין ספר דברים כמה פעמים אין ספר יהושע, ס'איז נישט קיין שום ספק אז ס'איז געווען א מלחמה דארט. יעצט אבער. סאו עד כאן, דאס איז נאר א הנחה, דאס איז וואס נאט מיי חידוש דעט איי קעים טו סעי. נאך הנחה נאמבער וואן. אבער ווער ס'קוקט אריין אין די פסוקים אנהייב קריעת ים סוף זעהט אז די אידן האבן זיך נישט געהאלטן ביים לוחם זיין. דעט וואס דעטס וויי דעי ניד, זיי זענען געקומען ויתלוננו אל משה המבלי אין קברים במצרים. יא, אונז קענען זיין קנעכטן, עס פעלט אונז נישט אויס צו זיין די מרידה, איטס דעינדזשערעס, איטס א ביג ריסק זיך לוחם זיין קעגן מצרים, פארקערט ער האט פערד מיט פרשים מיט זאכן אונז האבן גארנישט אפאר כ'ווייס נישט וואס. טאקע חמשים באט נאט לייק. נאט לייק פרעה. סאו אוודאי זיי דעי דידנט, זיי האבן נישט געהאט, אה, ווי טאלקד אבאוט קארעדזש, איך האב נישט געפלאנט צו זאגן דאס, זיי האבן נישט געהאט די קוראדזש, אקעי, שי זאגט צו לערנען וועגן קארעדזש. האבן נישט געהאט קיין קארעזש, שטייט בפירוש די האול סטארי, זיי האבן געקאמפלעינט צו משה, ויצעקו אל ה', ביי די וועי ויצעקו אל ה' דאזענט מין זיי האבן געדאווענט. אויך לשון צעקה, דזשאסט אנאדער כלל דקדוק, צעקה אלוועיס מיענס קאמפלעינט. א ליגעל קאמפלעינט אין פסוק איז קאלד צעקה, גדלה צעקתם את פני ה' מיענס ביי דער ליגעל קאמפלעינט, א פלי, לייק אין, וויאזוי רופט זיך עס ווען מ'לייגט אריין א קאמפלעינט אין קאורט? ס'האט א אפישעל נאמען? נישט א בארגען, א. א. יא לייק א קאמפלעינט אר לייק א. א ליגעל קאמפלעינט לייק אין די ליגעל סענס, אלוועיס צעקה לזעוק עוד אל המלך מיינט. וואס שטייט ביי סוטה אז צעקה? ביי סדום, צעקת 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 בני ישראל אלוועיס מיענס אז האסט א טענה, האסט א געוויסע טענה, עקזעקטלי לייק א קאוז, אין ליגעל דערס ליגעל טערמס פאר דיס טינגס באט צעקה איז א ליגעל טערם, יו קען סי אלסא לאורך התנך כמעט אלעמאל צעקה איז א ליגעל טערם, ס'מיינט מ'שרייט מ'קומט צום דזשאדזש זאגט העלא כ'האב דא איינער בא'עוול'ט מיך העלף מיך. עמערדזשענסי מאושען. א מאושען, א קאוז, עפעס א וואטעווער איטס קאלד עקזעקטלי, דעטס וואט איט מיענס. סאו ויצעקו בני ישראל אל ה' שטייט זיי האבן טענות, מ'נעמט אונז ארויס פון מצרים, זיי מיינט נישט זיי האבן געדאווענט, ווייל עס שטייט אין רש"י תפסו עוון את אבותם, איך זאג פשוט פשט. ס'מיינט זיי האבן געהאט טענות, זיי האבן נישט געהאלטן. ס'קומט משה און ער זאגט קום הער, וואס זענט עטס אזעלכע פחדנים? שטעלט זיך אוועק, די אייבערשטער וועט ענק העלפן, פאר דעם האט מען מיך ארויסגענומען פון מצרים, ס'זאל נישט בלייבן קיין עבדים, ענק זאגן אונז ווילן ס'איז גרינגער צו זיין עבד פון פרעה, יא ס'איז גרינגער צו בלייבן אין מצרים צו זיין פעסיוו, אבער נישט פאר דעם זענען זיי געקומען דא, אונז זענען געקומען דא כדי זיך צו לוחם זיין, זיך נישט צו לאזן פון די פחד, און זיי זעען אז ס'איז געלונגען, ס'האט געלונגען, די מאל האט עס געלונגען, דאנט ווארי. ס'האט גוט געלונגען, דאס איז דאנט בי סאו וואריד, די לאסט טיים, דאס איז די לאסט טיים יו סי מצרים. אקעי, נעקסט, למעשה אבער, דאס איז געווען א גרויסע, א גרויסע ריסק וואס משה רבינו האט גענומען, און נישט געווען אזוי פשוט, אין אנדערע ווערטער, די אייבערשטער האט נישט געטרויט די אידן אז זיי גייען דאס קענען טוהן למעשה, עס שטייט פן ינחם העם בראותם מלחמה ושבו מצרימה. דאס הייסט זיי האבן נישט געהאט גענוג, דער אייבערשטער האט געוואוסט ווען מען וואלט געגאנגען דרך דא, דא איז דא נישט מסופק וויאזוי מען צו טייטשן וועלכע מלחמה מען רעדט, ווייל איך מיין אז ס'מיינט אמת'דיג די מלחמה פון קריעת ים סוף, נאר זיי האבן געדארפט, מען האט זיי געדארפט איינרעדן צו גיין דארט, ווייל זיי וואלטן נישט געגאנגען סטרעיט, זיי וואלטן געגאנגען דרך ארץ פלשתים, איך האלט פארקערט ווי רש"י, אבער דאס איז שוין מער ספעקולעטיוו, ס'הייסט רש"י זאגט אז ווען מ'וואלט געגאנגען דרך ארץ פלשתים וואלט זיך די פלשתים לוחם געווען, וויטש איז ווערי וויערד, קומט אריין די פלשתים זיך לוחם זיין, מ'קען זאגן דוחק תירוצים, ס'דא תירוצים, אבער אסאך. אסאך א בעסערע פשט איז פארקערט, אז בעצם וואלטן זיי געדארפט גיין סטרעיט און פרעה וואלט זיי נאכגעלאפן, וואלט זיך געדארפט שלאגן. דעט וואלד בי נארמאל. באט זיי האבן נישט געהאט, זיי האבן נישט געהאלטן דערביי. סאו וואס האט מען געטון? מ'האט זיי איינגערעדט, מ'האט זיי, מ'האט אריינגענומען די אידן אין א טרעפ. דעי פוט דעם, משה רבינו פוט דעם אין היז פלעיס אזוי ווי דעט גיי דעט בורנט היז שיפס ווען הי קעים, הו וואס די גיי דעט בורנט היז שיפס ווען הי לענדעד אין סאוט אמעריקא? קארטעז? הי בורנט היז שיפס. שיפס, ס'איז געווען א דאס איז געקומען און פארברענט די שיף און יעצט ענק בלייבטס דא אדער שטארבט אדער ענק זענטס לוחם. און דעטס וואט משה רבינו טוט. דא הי טוק די אידן אין א טרעפ, האט זיי גענומען אין די מדבר, כאילו מען אנטלויפט נאר, מען גייט נישט זיך אין די הייוועי, מען גייט זיך באהאלטן ערגעץ אין מדבר איך ווייס וואס, אבער ביז דערווייל האט ער האט ער געוואוסט אז פרעה גייט זיי טרעפן דארט, עס האט נישט געלונגען כאילו די אנטלויפן, ברח העם, אבער עס איז נישט געלונגען, און נאו דעיר סטאק און דעי העוו נאו טשויס, אדער דו שלאגסט דיך אדער שטארבסטו, פאלסט אריין אין ים סוף. אקעי? דעט וואס, דעטס מיי פשוט, פשוט פשט, אקעי? עד כאן פשוטו של מקרא לפי יצחק לוי. אקעי, יעצט. עס מאכט אסאך מער סענס ווי אלע אנדערע פשוט'ע פשטים וואס כ'האב געהערט ביז יעצט. אקעי. יו סי איט א לאט אוו טיימס, דיס קיינד, דיס איז א טאקטיק דעט מיליטערי קאמענדערס דו אלל די טיים, איטס נאט לייק א חידוש דעט איים סעינג. איי מין אין די אין די אולדן דעיס ווען דעי עקטשעלי עקטשעלי העד טו מאטיוועיט די סאלדשערס, נאו דעי העוו דיפרענט טריקס, באט כ'גיי נישט אריין. יעצט, יעצט. איז דא, ס'איז דא אבער דא א טעאלאג. סעי דעט אנעסטלי ביקאוז ווי וואלטן זיי געלאפן? זאגסט א פשוט קוק מ'גייט אנטלויפן און וואס? אקעי אקעי. מ'גייט שטארבן אין מדבר? אוודאי דעטס דעטס וואט דעי דעטס עקזעקטלי די פלאן טענה פון די אידן. ממותינו במדבר האסט נישט דו האסט נישט קיין פלאן. משה רבינו סעד נא נא איך האב יא א פלאן די פלאן איז אז פרעה זאל קומען דא אין מדבר און פרעה ביי די וועי פרעה אלסא איין מינוט פרעה גייט אויך ווערן סטאק אין די מדבר דארפסט כאפן הי פולד פרעה אינטו א טרעפ אלסא קאז משה רבינו ניו דעט ים סוף איז נאט א סטעיבל פלעיס טו העוו א בעטל. מען גייט זיך דארט איינזינקען, און ער האט אויסגעפיגערט ווי די אידן זאלן שטיין, יעצט איז זיך שוין ממש, ער האט אויסגעפיגערט, ער האט אויסגעפיגערט, זיי האבן געטראכט, ניין, באט משה פיגערד אוט דעט דיס דזשיאגרעפי, ביי די וועי, דעטס שוין ממש א נעטשרעל פשט אויף קריעת ים סוף, באט משה פיגערד אוט דעט דיס דזשיאגרעפי העז, דיס, יו אלוועיס האוו טו נאו די טערעין, אין סערטען טערעינס, משה רבינו האט זיך געדרייט אין מדבר, ביי די וועי, ווי נאו דעט, רייט? הי ניו די טערעין מאטש בעטער דען פרעה, קאוז הי וואס, ער האט זיך שוין געדרייט אין מיט די בדואים דארט. מיט די מדין, יא, מיט די סנה און אלעס. ער האט געוואוסט אז די פלאץ, פאר א, פאר א טאנק איז עס זייער שלעכט, אזוי ווי אין אוקריינע, קאוז די, די גראונד איז, אזוי שטייט אין פסוק, די גראונד איז, די גראונד איז פאר די האט זיך גערויט. ס'איז א געוואלדיגע פשט, כ'זאג, מאכט אזוי, איך מיין ס'איז מורא'דיג, קוק אריין, די גראונד איז פייכט, פרעה גייט ווערן סטאק, די אידן, איט סעד דיס טינגס סעי, איך מוז נישט, כ'לייג נאר צוזאם אפאר זאכן, כ'האב נישט מחדש געווען כמעט קיין איין זאך דא. הער אויס, ס'שטייט אין ספרים הקדושים, אקעי, אז משה רבינו האט געוואוסט, אז, און ס'איז פשוט, יו ריעד די פסוקים יו סי דעט איט סעיז דיס מפורש, דער'ס סערטען גראונדס דעט איף יו אר וואקינג אן פוט, זינקט נישט איין. קען גיין, ביי די וועי ים סוף דאזענט מין א אושען, איט מינס א זומפ, אקעי? מפורש, שטייט מפורש אין פרשת שמות, דאנט טעל מי, ס'שטייט מפורש, ותשם בסוף, איט מינס. מארש לענד, נאט א אושען, אקעי, יעצט עס איז נעבן די אושען, באט ס'נישט קיין, ס'איז דא א טייד, באט די היי טייד איט געטס איווען מאר, איט געטס איווען מאר, דאס איז וואס עס שטייט אין די פסוק, נאו. אקעי, יעצט איך זאג, דאס איז שוין ספעקולעטיוו, ביקאוז איים איים טעלינג יו, מאסט אוו די סטארי סעיז דיס, דאס אז ס'איז געווען א ים שטייט אין צוויי פסוקים, ס'שטייט יענץ אויכעט, איך בין נישט מכחיש, איך בין נישט מכחיש אז ס'שטייט יענץ אויכעט, אבער רוב פון די מעשה שטייט מיין מעשה, איף יו ריעד די חומש. איטס א מארש לענד. עס איז געווען א קריעת ים, איך גיי נישט אריין, איך זאג דיך פשט פון אלע פסוקים, ס'דא צוויי פסוקים וואס שטייט ובני ישראל הלכו ביבשה בתוך הים, אין יענע פסוקים שטייט מער פון וואס איך זאג יעצט, אבער אלע אנדערע פסוקים שטייט דאס, אבער אגעין יו האוו טו דזשאסט ליסטען טו מיי סטארי, סאו די משה ניו דעט דיס איז די טערעין דעטס גוד פאר קאמענדאס פאר לייק וויאזוי רופט מען עס פאר פראוויזארישע פאר פי אן נאט העווי מיליטערי, העווי מיליטערי זינקט דארט איין, זיי גייען ווערן סטאק, אונז גייען זיך שטיין פון די זייט און זיי שיסן, ענד דעטס וואט העפענד. די מצריים זענען טיפשים, דעי דידנט כאפ, ויחזק השם את לב פרעה, זענען געפארן מיט זייער העווי טענקס אריין אין ים סוף, א טענק ווערט סטאק, און די אידן האבן געוואקט, דעי דידנט האוו עני פראבלעם, און געשטאנען צופיס און געוואקט, און די מצרים דעד. איז דאס א געוואלדיגע נס, אקעי, נאו, נאו ליסן, אקעי, עד כאן פשוטו פשוטו של מקרא. יעצט, ס'דא א טעאלאדזשיקל פראבלעם, כ'האב נישט, ס'איז פשוט א געוואלדיגע פשט, ניין? זאג דיך אז ס'שטייט אין פסוק דאס. יעצט, יעצט, יעצט. מ'קען עס נאכזאגן בשמי? קענסט זאגן וועם דו ווילסט. זאג ס'שטייט אין ספרים הקדושים. יעצט, יעצט אין אין ס'דא א טעאלאדזשיקל פראבלעם אבער דא, א מער טעאלאדזשיקל פראבלעם, לאמיר פארשטיין. ס'הייסט, כ'האב נאר געגעבן א גוטע הקדמה, באט ס'דא א טעאלאדזשיקל פראבלעם וואס די רמב"ם האט באמערקט און און ער האט עס גענוצט זייער שטארק. טעאלאדזשיקל פראבלעם איז, אז די, בכלל די גאנצע מעשה וואס כ'זאג יעצט, אבער זיכער די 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 פסוק וואס ס'שטייט. זאגט אז דער אייבערשטער איז געווען סטאק, נישט נאר די מצ פרעה'ס טאנקען זענען געווארן סטאק, נאר דער אייבערשטער איז געווארן סטאק. ווי איז ער געווארן סטאק? ולא נחם אלהים, יא, גאט. ער זאגט נישט ולא נחם משה, רייט? ולא נחם אלהים, גאט האט נישט געפירט, ווי אזוי פירט ער? שטייט שפעטער מיט מיט די עמוד ענן מיט די עמוד אש, יא? דער עמוד ענן איז געפארן אין א פלאץ, פארוואס? ווייל ער האט מורא געהאט פון די אידן. דאס איז ווערי וויערד. אויב דער אייבערשטער קען דאך נעמען ארויס נעמען גוי מקרב גוי בעושו, ער קען מאכן די וואסער בלוט, און ער קען אלעס, אבער איין זאך קען ער נישט טון, ער קען נישט משכנע זיין די אידן צו האבן אביסל קוראדזש און גיין נארמאלע וועגן זיך שלאגן מיט פרעה. מורא'דיג אינטערעסאנט, הא? דא ווערט ער סטאק, אלעס קען ער טון, אבער איינרעדן אפאר אידעלעך ארויסצוגיין. סאו. דאס. פרעה קען ער פירן מיטן נאז, די אידן קען ער נישט פירן מיט די נאז, יא? ער קען זיי נישט איינרעדן צו גיין, ער דארף מאכן א גאנצע טריק, לויט אפילו אן מיין פשט, איי דזשאסט עדד מיי האול פשט, ס'איז נישט מוכרח, אפילו אן דעם, שטייט אין פסוק, די אייבערשטער האט געווארן סטאק, ער האט זיי געדארפט ווארטן מיט זיי, זאגט דער, סאו, דאס איז א קשיא, דאס איז, און דאס איז איף יו טינק אבאוט איט מאר, דאס איז א דזשענעראל טעאלאדזשיקל קוועשאן, ס'איז נאט אנלי א קוועשאן אויף דאס, אויף די מעשה, ווער ס'קוקט אין די גאנצע וועלט וויאזוי די וועלט ארבעט, אלעס ארבעט אזוי. אלעס. ווי שטייט? שטייט ולא נחם אלהים. גאט וואלט געקענט, גאט, דער גאט וואס האט אונז ארויסגענומען פון מצרים מיטן הרג'ענען אלע בכורים און אלעס, מיטאמאל מען גייט ארויס איז ער סטאק, ער דארף אונז מאכן א גאנצע טריק דרייען אין די מדבר ווייל ער קען נישט. קשיות פלעגט מיין טאטע זאגן קען מען פרעגן מיליאנען, האסט א תירוץ פרעג, אוודאי האב איך א תירוץ, אוודאי האב איך א תירוץ, איך פרעג נישט קשיות אן תירוץ, איך פרעג אסאך קשיות אן תירוץ אבער נישט דער. סאו. סאו למעשה אין די רמב"ם אין מורה נבוכים חלק ג' פרק ל"ב זאגט אז מ'טראכט אריין זעהט מען אז די קשיא איז נישט קיין קשיא אויף איין אויף א מעשה אין פרשת בשלח, ער נוצט די פסוק ווייל ס'שטייט מער זייער א קלארע פסוק עס שטייט די אייבערשטער קאדנט הי העד טו ווארק וויט די פיפלס לימיטעישאנס רייט אבער דאס איז די רמב"ם אבער אבער די רמב"ם זאגט דאס איז באמת א קשיא וואס איז שווער אויף גאנץ אויף כל העולם כולו. למשל, מ'זאגט ממש אזוי, למשל, אז א בעיבי ווערט געבוירן, ווערט ער זייער קליין, קוים וואס ער רוקט זיך, מ'דארף אים געבן פארמולע מיט בעיבי וואסער און דאס, און עס נעמט צוואנציג יאר ביז ער ווערט עפעס א שטיקל מענטש, מ'קען רעדן מיט אים, פארוואס מאכט נישט די אייבערשטער גלייך א מענטש, איז א מענטש, וואס איז דאס? וואס? עווריטינג איז לייק דיס, רייט? לעטס סעי, לעטס סעי, אין סאם סענס, אקעי, באט ענימעלס אלסאו העוו סאם פראסעס, דאזענט מעטער, אין הכי נמי. דאס איך ברענג די קשיא איז נישט, אויב גערעכט, די קשיא איז נישט דווקא אויף מענטשן און אויף חיות, די קשיא איז אז די גאנצע וועלט ארבעט נישט אזוי ווי מ'לערנט אונז אויס אין חדר, דער אייבערשטער מאכט אין זעקס טעג די וועלט, איווען דעט, פארוואס נעמען זעקס טעג, נישט געקענט מאכן איין טאג, פרעגט זיך שוין די משנה א קשיא, יא? ס'איז א גוטע קשיא, רייט? נאו די תירוץ זאגט די רמב"ם, זאגט די רמב"ם אז. אז קוק אין די וועלט, און הי העז א נעים פאר איט, הי קאלס איט ערמת החסד, די טריקי גודנעס אוו גאד, אקעי, גאד'ס גודנעס איז טריקי, טריקי איז נאט א גוד ווארד, ערמה מיינט עפעס אזוי הערמה, ניין נישט נאר סמארט, נישט נאר סמארט, ס'איז שרוד, ס'איז שטיקלעך, די אייבערשטער פירט זיך מיט שטיקלעך, די וועלט, אנדערע די טבע, די הנהגת השם, ארבעט נישט גראד, ס'ארבעט קרום, ס'ארבעט אלעמאל מיט דעם לא נחם דרך. פלשתים. און אויב דו טראכסט אריין וועסטו זען אז דעי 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 איי פארגעט האו דעי טרענסלעיט איט אין ענגליש באט דעי הי העז דיס ליטערלי לייק א טערם פאר דיס ערמת החסד אין אויף לשון אויף עברית באט איטס פראם אראביק איי דאנט רימעמבער האו איט ווארקס די גרעיספול איז גרעיספול טריקערי סאמטינג לייק דעט ענד אלעס וואס די אייבערשטער טוט טוט ער מיט א געוויסע סדר וואס זעט אויס זעט אויס קרום אבער ס'קומט אן מורא'דיג אויסגערעכנט כדי דער אייבערשטער דזשאמפט נישט אויף קיינעם, אזוי ווי ס'שטייט אין רש"י דארט אין פרשת בהעלותך, אפילו דער אייבערשטער רעדט צו א נביא, קומט ער נישט פתאום, למדך תורה דרך ארץ, מ'גייט אריין אינדערהיים, מ'קלאפט אויפן טיר, יא, דער אייבערשטער קלאפט אלעמאל אויפן טיר ווען ער רעדט מיט דיר, איכה, ווער ביסטו, וואס גייט פאר, וואטס אפ, האוז די וועדער, אלעמאל סטארט וויט סמאל טאלק, ענד דיס איז ביקאוז, ס'איז דא אזוי ווי ס'שטייט לפי כוחו של כל אחד ואחד, דערס א לאט אוו לייק מדרשים דעט סעי דיס קיינד אוו טינג לגבי נבואה, מ'זינגט א ניגון הכנה. מ'זינגט א ניגון, מ'ברענגט אביסל טשאקלעד, אביסל טשולנט, דער אייבערשטער קומט נישט גלייך. אה, באמבע אריין. דעטס נאט האו די ווארלד ווארקס. דעטס איף יו לוק אראונד די ווארלד יו סי די האול ווארלד ווארקס לייק דיס. נעווער ווארקס לייק דיס. איט אלוועיס ווארקס מיט א מהלך, מיט א הדרגה. און עספעשעלי דאס איז אמת אין טבע, די נעיטשער ווארקס לייק דיס, און פיפל דעפענעטלי ווארק לייק דיס. מ'קען נישט נעמען א מענטש און מאכן פון א רשע א צדיק אין איין סעקאנד. און זיכער נישט, פאר רשע און צדיק איז גאנץ גרינג, קאז רשע און צדיק אר סימפל קאנצעפטס. באט פון למשל די פראבלעם, די רמב"ם זאגט בפירוש, ביי די וועי די זאך מקור שטייט אין רמב"ם דא, דעט איי דידנט עד אפ מעיק אפ בכלל, די רמב"ם זאגט די אייבערשטער האט געהאט א פראבלעם מיט די אידן, וואס איז זייער עיקר פראבלעם געווען מיט די אידן וואס ארויסגעגאנגען פון מצרים, זיי זענען א באנטש אוו סלעיווס, וואס זענען סלעיווס? מענטשן וואס זייער ווארלד וויו איז אז וואס מען הייסט טוט מען. אזעלכע מענטשן, יא. ידע המחשבה. מען גייט מיט די, עקזעקטלי, מען גייט מיט די מסורה, מען רירט זיך נישט קיין זיז כלשהי. דאס איז די מענטאליטי פון א סלעיוו. און די רמב"ם זאגט, מען קען נישט, ס'איז כמעט אוממעגליך צו נעמען אזא מענטש און אים מאכן פאר א גיבור אין א מינוט. מ'קען נישט. איטס דזשאסט אימפאסיבל. אין אנדערע ווערטער, מיט א נס, אבער די אייבערשטער, די טבע ארבעט נישט מיט דאס, און ס'ארבעט מיט די טריקינעס. וואס האט די אייבערשטער געטראכט? איך גיי זיי נעמען ארץ ישראל, דעי גאנא לוז די וואר. דעי דזשאסט גאנא לוז, קאוז וואס זיי טוהן, כ'וועל מאכן ניסים, וויפיל ניסים מ'וועט מאכן וועט נישט זיין גענוג. זיי זענען נישט קיין מענטשן, זיי זענען שלעכט. סאו וואס גייט, וואס די רמב"ם זאגט וואס איז די פלאן? מ'גייט זיי נעמען אין מדבר פאר פערציג יאר, רעדט נישט נאר פון די איין יאר, ס'איז אויך אמת ביי די קריעת ים סוף דיס וואן טריק, באט די ענד, ס'האט נישט אפילו געווען גענוג. פאר פערציג יאר דעי ווער סטאק אין די מדבר, און די רמב"ם זאגט די טבע איז, א מענטש וואס וואוינט, לייק איט סעיז אין די, אין די, אזוי ווי ס'שטייט אין די אמרי, כ'ווייס מנהג אמרי עולם. הארד טיימס מעיק סטראנג מען, יא? אז מען גייט אין מדבר מוטשעט זיך, מען האט נישט צו עסן, מען דארף אויפשטיין און זוכן מן, ס'אלץ סאונדס זייער שיין, באט איט וואס א לאט הארדער דען איט סאונדס אין די פסוק, מוטשעט מען זיך, און אזוי יו ביקאם הארדענד, דען יו ביקאם יוזד טו טעיקינג קאנטראל אוו יור לייף, ענד דען עסט גיין אין ארץ ישראל, עסטו האלטן דערביי, ענד געס וואט איט דידנט ווארק, די פירסט דזשענערעישאן דעט ווענט אוט אוו מצרים, האט זיך האבן זיך נישט געלאזט, האבן א גאנצע טאג קאמפלעינט, און קאמפלעינט איז דזשאסט א גוד עקזעמפל, עניוואן דעט קאמפלעינס מינס דעט היז נאט די באס, רייט? די באס נעווער קאמפלעינס, די באס אויב קאמפלעינט קאמפלעינט פאר זיך אליינס, סאו טו עס, טוסט עס נישט, דיין פראבלעם. קאמפלעינען איז אלעמאל, איך עקספעקט איינער זאל קומען, איינער זאל מיך העלפן. משה רבינו, צו אים קאמפלעינט מען, משה רבינו, איך קען נישט אריין אלע הלכות תלונות וואס איז דא, באט די בעיסיק חטא פון די מדבר וואס די קאמפלעינערס, אנדערע ווערטער, גערעכט, די קאמפלעינטס זענען געווען גערעכט, נישט אז ס'איז נישט געווען קיין פראבלעם, ס'איז געווען א פראבלעם, באט אויב דו ביסט א מענטש, דו ביסט א היית לאיש, קאמפלעין, נו פיגור עס אויס, טו עפעס, ניין ער קאמפלעינט, איז אזויפיל קאמפלעינט אז דער אייבערשטער האט געכאפט אז מיט די חברה גייט מען גארנישט טון, מען גייט מאכן א נייע, זיי גייען האבן קינדער, זייערע קינדער גייען אויפוואקסן אין די מדבר, זיי האבן קיינמאל נישט געווען קיין עבדים, זיי האבן נישט געהאט, גייען נישט האבן די פראבלעם פון קאמפלעינען, פון ווארטן אז די פרעה אדער איינער זאל זיי העלפן, זיי גייען קענען גיין אויף ארץ ישראל. דאס איז די רמב"ם'ס, דאס איז די רמב"ם'ס פשט פאר וויי די אידן ווער אין די מדבר, ביי די וועי. אין די פסוק שטייט אנדערע זאכן, אין די פסוק שטייט אסאך אנדערש, דאס איז זיין פשט, אזוי לערנט ער אריין, אז די די אידן סיבה פארוואס מ'איז געווען פערציג יאר אין די מדבר, ווייל מ'האט נישט געקענט דילן מיט די חברה, די די פארשלאפענע חברה האט מען נישט געקענט דילן, און ביז זיי האבן אויסגעשטארבן, אדער די פאר האבן זיך יא אויסגעלערנט אז מ'דארף טון צו די זאך, און אזוי זענען אריין אין ארץ ישראל און געלונגען. אזוי שטייט, אזוי שטייט אין פסוק. יא, ניין, אזוי לערנט ער, אזוי לערנט ער אריין די מעשה. אזוי ווי איך האב יעצט געזאגט. אזוי איך זאג, איך האב יעצט, אויב האסט געהערט וואס איך האב יעצט געזאגט, האב איך פארענטפערט די רמב"ם מיט די פסוק. די פסוק זאגט אז זיי האבן געזינדיגט, זיי האבן קאמפלעינט. און קאמפלעינען מיינט אז דו האלטסט נישט ביים ארבעטן. מרגלים איז, מרגלים איז בפירוש א פראבלעם אוו לעק אוו קארעדזש. קאצקער רבי האט דאס געזאגט. וואט איז די מרגלים? מרגלים, זאגט מען בלתי יכולת שוין, אלוועיס געטס טרענסלעיטעד טראסט נישט גאט. אבער וואס מיינט טראסט נישט גאט? גאט מיינט אז ס'קען זיין אנדערש, ס'קען, די אייבערשטער איז שטערקער, ס'קען זיין אנדערש ווי ס'איז דא נאך א נקודה ווי מ'איז צוגעוואוינט. אז די מרגלים למעשה די גוים זיי האבן געזען ווען זיי זענען אויך אויך געשטארבן, סאו די נייע קינדער קען זיין געווען שוואכלינקעס און זיי זענען געווען שטערקער. זענען גראדע נישט געווען, נא נא. די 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 מרגלים שטייט בפירוש, די קאצקער רבי האט געזאגט פארוואס רשי זאגט ער איז זיכער נביא, ביי די מרגלים ויפל משה על פניו האט ער נישט געקענט מער ווייטער טוהן, און די קאצקער רבי סעד יעצט לעצטע וואך מיט אן אנדערע תורה פון די רבנים, די קאצקער רבי האט געזאגט אז די אלע עבירות ביז יעצט קען מען מוחל זיין, א מענטש האט וויל עבודה זרה, אקעי, עט ליסט הי דיד סאמטינג, זיך גענומען און געמאכט א עגל, הי טוק עקשעלי פארקערט, ס'איז א סערטען אפאזיט חטא, רייט? משה איז נישט דא, וועט מען אליינס מאכן, נישט משה. ביי די מרגלים וועט זיין אונז קענען נישט, זיי זענען חגבים, מיט חגבים איז נישט דא צו וועם צו רעדן, איך פלעין נישט קיין מענטש, ווען מ'רעדט ביי די אנשי חיל, פלעין נישט קיין מענטש, אז ואני בעינינו כחגבים, אקעי, דיינע קינדער וועלן אפשר נישט זיין קיין חגבים, נאובאדי טו טאלק טו. אזוי האט די קאצקער רבי געזאגט פשט אין די חטא המרגלים. שוין, סאו עניוועי, סאו דאס איז די ענין פון קארעדזש, אבער די ענין פון וואס די רמב"ם לערנט פון דעם, און די נפקא מינה וואס ער טרעפט פון דעם, איז זייער וויכטיגע יסוד, אונז האבן געלערנט וועגן דעם אסאך מאל, אז מען קען נישט עקספעקטן, אונז האבן און פארט אוו די סעים טינג, רייט? פארט אוו די סעים עבדים היינו, יא? פארט פון עבדים היינו איז אז אונז עקספעקטן, אונז עקספעקטן אז די תורה, דאס וואס די אייבערשטער פירט אונז, זאל זיין מושלם רייט אוועי. איט שוד בי פערפעקט אין די פירסט דעי. אין אנדערע ווערטער, ס'קומט א איד, און די רמב"ם נוצט דאס אלס א הקדמה פאר זיין פשט וועגן די מצוות וואס זענען נאר לאפוקי עבודה זרה פעימעסלי. אבער די רמב"ם, אבער איך וויל נאר מסביר זיין די נקודה, נישט די רמב"ם זאגט, ס'קומט א מענטש, ער זאגט, מ'זאגט אים, ס'שטייט אין די תורה אז מ'מעג חתונה מיט א יפת תואר. יא, בפירוש'ע פסוק. ס'איז אפשר אפילו א מצוה אדער א היתר, איך ווייס נישט. ס'איז א פסוק. זאגט ער נו, די תורה איז דאך מושלם, זאגט תורת השם תמימה, אונז גלייבן אז דאס איז די איינציגסטע תורה און אזוי און סאו אן, די בעסטע תורה, קומסטו און זאגסט נע, מען טוט נישט דאס, דאס איז נישט חסידישע זאך, יא, שטייט טאקע א פסוק אבער ס'נישט חסידיש, אפיקורסות איז דאס, פסוק איז א פסוק, יא, זאגן די חכמים ניין, די פסוק האט מען גערעדט צו שוואכע מענטשן, אז דו ביסט א שוואכע מענטש, אין הכי נמי, זאלסט דיך פירן מיט די פסוק, ס'איז בעסער ווי אן די פסוק, אבער אז דו ביסט נישט קיין שוואכע מענטש, אז דו קענסט זיך ארויסדרייען פון די גאנצע פראבלעם, אוודאי איז עס בעסער. אין אנדערע ווערטער, יו קענט עקספעקט די תורה דיך צו געבן אין די ערשטע מינוט די גאנצע פערפעקשאן, ווייל ס'נישט דא אין די וועלט א זאך. די איינציגסטע מענטשן געגאנגען אין מלחמה זענען געווען די שטארקע מענטשן. נו. פרעגסט. זיי האבן נישט מורא געהאט פון קיין חטא וואס האבן. אה, פרעגסט א גוטע קשיא, דאס איז די חיים, ס'איז א גוטע שאלה. על כל פנים די חכמים זאגן אז דאס איז כנגד יצר הרע, זעט אויס אז ס'איז דא. די אמת איז וואטעווער, איך וויל נישט יעצט רעדן וועגן וואס איז עקטשעלי די טרוט אבאוט די יפת תואר, אבער וועל איך גיין אויף דעם מדרש וואס זאגט אז ס'איז כאילו כנגד יצר הרע. און דער רמב"ם וויל זיי ער נוצט נישט דעם מדרש, אנדערע נוצן דאס א מקור פאר דעם. דער רמב"ם גייט זייער דער רמב"ם דער רמב"ם גייט זייער ווייט. אז וואס? אוודאי קען זיין, נישט נאר אבער אוודאי אוודאי. נאכאמאל זאל מען זיך טון ככל משפט יפת תואר. עס איז געמאכט פאר די חפץ חיים רבי. עקזעקטלי, סאו ניין שפעטער קומט ער צוריק און ער פרעגט די רב אקעי וואס זאל איך טון מיט די דאס. איך האב די שיקסע וואס איך האב אהיים געברענגט, כ'מיין דעטס בעסיקלי די סטארי רייט, סאו דעטס וואי איטס נאט קלאר, איז מחלוקת תנאים, וואס טוט מען למעשה דארט אין פעלד, וואס מען טוט אינדערהיים ווייסט מען, וואס מען האט געטון דארט איז זייער נישט קלאר, אפילו אין הלכה איז א מחלוקת ראשונים אפילו הלכה למעשה, די מחלוקת ראשונים, מחלוקת תנאים, מחלוקת ראשונים, ווען מען פסק'נט, סאו עד היום הזה ווי דאנט נאו איף איטס מותר או אסור, און ס'נישטא קיין שולחן ערוך וואס רעדט וועגן דעם, סאו וואטעווער, וואטעווער יו דו, האסטו יש על מי לסמוך, על כל פנים. איך קען שולחן ערוך הלכות יפת תואר, איך קען נישט. נישט אין אורח חיים, נישט אין יורה דעה, נישט אין. רמב"ם פסק'נט אז נישט. תוספות, א מחלוקת תוספות און רמב"ם. אקעי, על כל פנים, איך געדענק נישט, אפשר די רעשט. על כל פנים, על כל פנים, על כל פנים, וואס איך, וואס איך מיין נישט צו רעדן וועגן דאס, איך מיין עס נאר צו נוצן אלס א דוגמא, אז ס'איז דא א געוויסע עקספעקטעישאן, אזוי ווי זייער א פרומע עקספעקטעישאן, באט איטס ריעלי נאט א פרומע עקספעקטעישאן, איטס ריעלי א פעסיוויטי עקספעקטעישאן. ענד איטס ריעלי אן עקספעקטעישאן, נישט נאר ס'איז פעסיוויטי, ס'איז איין זאך וואס איך רעד יעצט, ס'איז אויכעט א עקספעקטעישאן פון נאט ריעלייזינג האו גאד עקטשעלי ווארקס. נאר עקספעקטינג גאד, אזוי ווי אזוי ווי די חילוק פון די מעשה פון יציאת מצרים וואס איך האב דיך היינט פארציילט, און די מעשה וואס דו פארציילסט פסח. די ריעל ווארלד ווארקס אין ריעליטי, כ'רעד נישט וואס איז געווען אין טו טרי טאוזענט בי סי וואטעווער אין משה רבינו'ס צייטן. אין די ריעליטי דעפענעטלי ווארקס מאר אין די מיי ווערזשען אוו די סטארי דען אין די אדער ווערזשען רייט? אויב מ'וויל היינט ארויסגיין פון מצרים דארף מען טון מיין פשט רייט? אוודאי די אייבערשטער וועט העלפן ס'וועט זיין ניסים און אלע זאכן אבער מ'דארף טון רייט? און דאס מיינט נישט נאר אין די ריעליטי דאס הייסט אין די ריעליטי איז אלעס אזוי ס'נישטא גארנישט אין ריעליטי די רמב"ם זאגט טבע די גאד'ס מעשה השם וואס איז טבע אלעס וואס די אייבערשטער טוט טוט אלעס נישט פתאום מ'טוט נישט גארנישט פאר נישט ארבעט נישט אזוי פארוואס ארבעט נישט אזוי? קענסט פארוואס די אייבערשטער טעארעטיש אבער איך ווייס נישט א גוטע שאלה מ'קען זוכן תירוצים מ'קען זוכן תירוצים פארוואס כ'ווייס נישט אויב ס'מאכט אפילו סענס צו פרעגן די שאלה פארוואס די עקטשועל ווארלד די ווארלד דעט עקטשעלי עקזיסטס ווארקס אלוועיס מיט א געוואלדיגע הדרגה ס'רעדט מ'קען נאר רעדן צו יעדעם איינעם לפי מ'קען נאר רעדן מיט יעדעם איינעם לפי ווי ער שטייט לפי די עקזעקט לעוועל אין אנדערע ווערטער איף יו עקספעקט אז עס זאל אז תורת אמת און ס'איז וויאזוי קען זיין אז ס'זאגט שקר? ס'איז נישט שקר! רייט? אזוי ווי ס'איז נישט שקר פאר א בעיבי צו עסן בעיבי פארמולע, ס'איז נישט שקר. פארקערט, אז עסן ברויט וועט זיין שקר, ער וועט שטארבן דערפון. אבער מיינט נישט אז פאר א גרויסע מענטש איז א אמת צו עסן בעיבי פארמולע. ס'מיינט נישט אז אויב די תורה איז געשריבן געווארן צו בעיביס אין א געוויסע לעוועל זין, און אז ער זאגט צו עסן בעיבי פארמולע איז טאקע א גרויסע מצוה, און די נעקסטע ווען מ'וואקסט אויף טאר מען עס נישט טון, ווערט עס אן עבירה. יא, איי די תורה טוישט זיך נישט? אוודאי טוישט זיך נישט, קאוז די גאול דאזענט טשעינדזש, באט די פראקטישע זאכן וואס מ'דארף טון, אוודאי טוישט זיך עס. אז נישט איז עס טיפשות. סאו יא, סאו דאס איז די רמב"ם, דאס האט די רמב"ם געלערנט פון לא נחם אלהים, אז אפילו דער אייבערשטער קען, טוט נישט, און קען נישט, און וויל נישט, און וואטעווער, טוט נישט קיינמאל זאכן, מ'באמפט נישט אויף דיך, און איך זאג אז דאס האט מיט צוויי, עס האט מיט צוויי זאכן, וואן, טעאלאדזשיקלי אדער מער פילאסאפיקלי, ס'איז ווייל די וועלט ארבעט אזוי, די אייבערשטער פירט נישט די וועלט, די כל ארבעט החסד, איף יו טינק אבאוט איט, דערס סאמטינג ווערי נייס אבאוט איט, סאמטינג ווערי גרעיספול אבאוט איט, איך שריי נישט אויף דיך, איך אימפאוז נישט, תורה אימפאוזט נישט גארנישט, ס'רעדט ווי דו ביסט, אקעי זיי אביסל בעסער, מ'קען אביסל, פליז, קום קום ארויס פון מצרים, מ'האט דיך געבעטן, דברה נא באזני העם, אין נא אלא בלשון בקשה, פליז קום ארויס פון מצרים, ס'זאל זיין אביסל בעסער, מ'פרובירט דיך איינצורעדן אז ס'זאל זיין בעסער פאר דיך, צוביסלעך, נאך איין טריט, נאך איין טריט, אמאל מאכט מען אזא טריק, מ'מאכט דיך סטאק, דעטס אלסא א קיינד אוו טריק, באט ס'איז נישט קיינמאל, העלאו, די אמת איז אזוי און ממילא פלאץ. נישטא אזא זאך. און אזוי ארבעט אמת'דיג די וועלט. אה יא, איך גיי שוין זאגן. יא יא יא, איין סעקאנד. אזוי ארבעט די וועלט, אזוי ארבעט די וועלט, סאו אזוי ארבעט די וועלט, די ריעליטי, נעיטשער ווארקס לייק דיס, נאטינג גראוס אפ אין וואן דעי, היכלה ארץ ביום אחד, ס'איז נישטא, גארנישט ארבעט נישט אין איין טאג. אבער דאס, איך, דאס האב איך צוגעלייגט יעצט, ס'איז נישט, נישט, ס'איז נישט די אמת, דאס איז די אמת'דיגע, די אמת'דיגע נקודה. באט איים דזשאסט סעיאינג דעט. איף יו טינק און איף יו סעי דעט נישט אזוי, ווער ס'איז די די פענטעסי וואס מענטשן האבן, ס'איז א קינדערישע פענטעסי, וואס זאגט אז די תורה מוז זיין מושלם, עס מוז זיין די ערשטע טאג מושלם, עס מוז זיין די ערשטע טאג וואס איך האב מקבל געווען די תורה ווייס איך שוין אלעס, ווייל ס'איז דאך תורת השם תמימה איז דאך מושלם, און ס'מוז זיין אז די אייבערשטער די ערשטע טאג פון ארויס פון מצרים זאלן שוין זיין אין ארץ ישראל זאל שוין זיין אלעס בתכלית השלימות, רייט וואט דיס קאם און מ'קען זאגן צו ס'איז ליעדס טו אר איט קאמס פראם, איך ווייס נישט, אלעמאל א שאלה. צו ס'גייט, אלעמאל דא א שאלה וועלכע וועג ס'גייט, באט דיס קאמס פראם אר ליעדס טו, פראבעבלי מאר, איך וואלט סאמטיימס טראכטן אז ס'קאמס פראם, באט ס'האט צוטון מיט דעם וואס מענטשן האבן נישט ליב צו טון די לאנג וועי, זיי ווילן אלע שארט קאטס. שארט קאטס מיינט דער אייבערשטער וועט טון פאר מיך, און אזוי ווי די איזשביצער רבי, איינער פון די קלארסטע אין די נקודה, זאגט אסאך מאל אז מענטשן צומישן צוויי זאכן וואס הייסט בטחון און עצלות. זייער גוט, זייער שכנים, די זענען שכנים די די צוויי מידות, און מ'דארף אלעמאל וויסן צו צו יא, פוילקייט אדער בטחון צו ס'איז די זעלבע זאך. און בעיסיקלי איט קענט בי, אין אדער ווארדס איף יור בטחון ליעדס יו טו פעסיוויטי איטס נאט בטחון איטס סאמטינג עלס. בטחון מיינט אז מ'איז רואיג, וואטעווער, איך האב נישט גערעדט, איך רעד נישט יעצט די שיעור אויף השגחה, בטחון האב איך אמאל געגעבן א שיעור, באט בטחון און עצלות אר נאו שייכות. נישט נישט נאר דעם נאר פארקערט, עקטשעלי איף יו ריעד די פסוקים, ביי די וועי, איף יו ריעד תנך, עווערי טיים איט סעיז די ווארד בטחון איט קאמס וויט עקשאן. אזוי שטייט א פסוק בטח בהשם ועשה טוב. וויבאלד איך טראסט דער אייבערשטער האב איך נישט מורא פון נעמען ריסקס, טו איך זאכן. נישט ווייל איך טראסט די אייבערשטער שלאף איך. עקזעקטלי. פארקערט, ארבעטן, שלאפן דארף מען נישט קיין אמונה, פאר צו ארבעטן דארף מען אמונה. וועיט א סעקאנד, וואס זאגסטו אז מ'קען נישט ארבעטען און נאך אלץ האבן בטחון? ניין. ניין, דאס איז נישט בטחון, יענץ איז פלעין עצלות, ס'איז דא עצלות איז דא פאר פרי, דארף נישט קיין בטחון פאר דאס, דאס איז פלעין אולד עצלות. שאדעך אז געווענליך די מענטשן וואס מאכן דעט עווריטינג העפענס אינסטענט, דאוז סעים פיפל, דיז אר אלסא די לעיזי פיפל, ביקאוז איף יו איף יו אנדערסטענד הארד ווארק, יו אנדערסטענד אקעי, יעצט רעדסטו שוין, יעצט רעדסטו שוין א טיפן ביזנעס עדווייס. איך רעד פרעקטיקעליטי. מען קען נישט נישט ארבעטן און האבן בטחון זאגט ער. קודם האב איך געמיינט אז ער זאגט אז מען קען ארבעטן, מען קען נישט ארבעטן און נאך אלץ עס טון מתוך בטחון אויב מען ניין ניין, פונקט פארקערט, פונקט פארקערט. איך זאג פונקט פארקערט. נישט נאר מען ארבעט עס נישט, ביי די וועי, און ולא עוד, די מענטשן וואס ארבעטן נישט, זיי האבן בטחון, זיי האבן נישט קיין געלט געווענליך. אינטערעסטינגלי, די אייבערשטער האט אזוי. אויב בסדר, דער וואס מאכט געלט האט א ביזנעס פון דאווענען, ס'איז א גוטע ביזנעס, איך זאג נישט. עס איז א ביזנעס, אז ס'איז א ביזנעס איז א ביזנעס, באט דאוז פיפל אר עקטשעלי ווארקינג. ער שרייבט נייע עדס אין די צייטונג וואס איז א סגולה עס אים צו געבן געלט, דעטס דזשאסט ווארק לייק עני אדער ווארק. ער פרעטענדט צו האבן בטחון, ס'איז נישט בטחון, ער ארבעט, ער האט א אנדערע אינטערעסאנטע ארבעט, ס'הייסט נאן פראפיט, אקעי. ער גלייבט באמת, מוז אזוי זיין. אבער אבער דאס איז פונקט פארקערט, אלעמאל ביקאוז אוו אמונה, און ס'איז טאקע אזוי, און אמונה אין די רייט וועי, ס'הייסט אין די וועג וואס די ווארלד ריעלי ווארקס. אין די וועג וואס די, אמונה מיינט, ניין איך זאג אפילו דאס, דאס איז נישט די שיעור וואס איך זאג היינט, דערס דערס סאם דערס א ווערי אימפארטענט קאנעקשאן ביטווין אמונה ענד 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 עקשאן, למשל באט איך האב נישט געפלאנט דאס צו רעדן היינט באט איך קען עס טרייען צו רעדן אזוי. פאר טו ריזענס, דער איז וואן, דאס איז די ערשטע זאך, לאמיר זאגן די ערשטע זאך, ווען מ'רעדט שוין הלכה למעשה, די ערשטע זאך איז, אזוי ווי ס'שטייט בטח בהשם ועשה טוב, ביקאוז אין א סערטען סענס עקשאן ענד ריזאלטס אר קאנטראדיקטארי. אין אנדערע ווערטער, אזוי ווי ס'שטייט אין די מוסר בעלי מוסר זאגן א מענטש דארף טון און נישט אויפטון. דאס איז אוודאי דאס איז א פעסיוו וועי אוו רידינג די סטעיטמענט, מ'דארף גארנישט, מ'דארף נאר מאכן השתדלות, כאילו ס'האט נישט, מ'דארף נישט אפילו זעהן אז ס'זאל האבן צוטוהן מיט עניטינג, און דאס דאס מיינט עס נישט. אבער וואס ס'מיינט יא איז, אז דער'ס א סערטען, און איט העז טו דו וויט חוסר בטחון אדער חוסר יושר און סאו אן, איף יו אר פאוקעסד אן א סערטען ריזאלט, למשל דו קענסט אזעלכע מענטשן, ער דארף האבן א מיליאן דאלער אין זיין באנק אקאונט, נישט קיין חילוק וויאזוי ס'קומט דארט אן, מיט גנב'נען, מיט שקר'ן, מיט כאפן, מיט טוהן, ס'דארף ס'דארף אנקומען. יא. האלט נישט ביים ארבעטן ריעלי, רייט? קאוז אין אדער ווארדס הי דאזענט, הי וואנטס, הי ריעלי וואנטס טו דזשאמפ, ער וויל, ס'דא א גרויסע חילוק פון איינער וואס וויל שוין האבן די מיליאן דאלער און וואס וויל מאכן די מיליאן דאלער, יא? ס'איז אויך אמת אויף לערנען אויף עניטינג, רייט? איך רעד אויף געלט, רייט? ס'דא איינער וואס ער וויל האבן די מיליאן דאלער אין די באנק, ער איז נישט קיין משוגע, ער האט א גוטע רצון, איך בין מסכים, ס'איז א גוטע רצון, איך וויל אויך. אבער, איף יו טינק אבאוט האו די ווארלד עקטשעלי ווארקס, אר איט שוד ווארק, מעיבי די וועלט איז א וועלט פון גנבים סאו ס'ארבעט נישט אזוי, באט האו די ווארלד עקטשעלי ווארקס פאר סאמאן וואס ביליווס אין גאד, אין אדער ווארדס ביליווס דעט די ווארלד, עטליסט איידיעלי אר עטליסט קאוד, ווארק וויט א ארדער, מיט א יושר'דיגע ארדער. ס'ארבעט אז כ'ווייס למשל פארקויפן 500,000 זאכן פאר צוויי מאל דאלער איטש וועסטו מאכן ס'דא א סדר וויאזוי מ'קומט אן פון זירא דאלער צו א מיליאן דאלער און ס'א לאדזשיקעל ארדער איטס אלמאסט לייק סטעפ ביי סטעפ ס'גייט נישט מ'דזשאמפט אין איין מינוט איך קויף א סטאק און ס'טאנצט דאס איז נישט קיין לאדזשיקעל וועג פון מאכן געלט ס'איז אפשר א וועג פון מאכן געלט באט ס'איז נישט מאסט פיפל דעט דו דעט אר ריעלי געמבלערס רייט ער וויל האבן געלט ער וויל נישט. און ס'איז נישט, און אפילו אויב ס'ארבעט יא, ארבעט עס נאר אויפן בעיסיס פון איינער אנדערש וואס ארבעט געהעריג, רייט? קאוז סטאקס אנלי גאו אפ ביקאוז אין די ענד איז דא איינער וואס ארבעט, נישט דא קיין, אדער אדער איז דא שקר, איינע פון צוויי זאכן, אדער אין די ענד איז דא עקטשועל ווארק העפענינג, אר אין די ענד איז א ביג שקרן און ס'איז א פאנזי סקים און פאלס אפארט עט סאם פוינט. איך האב נישט קיין טראבל מיט ריסק. ריסק איז א ריסק איז א סערטען ריסק, איך פארשטיי. אבער וואס וואס איך זאג איז אז איף יו וואנט טו העוו די ריזאלט. דזשאסט די ריזאלט, דעטס נאט א עקשאן בייעס טינג, דעטס א ריזאלט טינג, איך וויל האבן די מיליאן דאלער און איך וויל דזשאמפן, איך וויל, ס'דא צוויי וועגן עס צו טון, קענסט זאגן, די אייבערשטער, איך וויל די אייבערשטער זאל מיך שיקן מיליאן דאלער אין מיין באנק מעדזשיקלי, איך וויל געווינען די לאטערי, איך וויל אלע מיני זאכן, דאס איז נישט קיין ארבעט, דאס איז נישט קיין טון, דאס איז נישט, און ס'איז אלסא נאט בטחון. בטחון איז נישט מעדזשיק, בטחון איז בעליווינג אין גאד אין די וועי דעט הי עקטשעלי ראנס די ווארלד, נאט אין די וועי דעט איי וואנט הים טו ראן די ווארלד, רייט? די וועי גאד ראנס די ווארלד איז, עט ליסט איידיעלי ביי די וועי, אזוי זאגט אין מעשה בני אדם דער איז א לאט אוו טריקס, דער איז א לאט אוו איוויל דעט גאד דאזענט ראן די ווארלד, די סטרא אחרא ראנס די ווארלד, באט איידיעלי איט שוד בי, וויאזוי וואלט די וועלט יושר די ריכטיגע וועלט וואלט געווען, ווער ס'ארבעט האט געלט, ווער ס'ארבעט נישט האט נישט, אזוי מאכט אסאך סענס, רייט? איטס יא עס מאכט סענס מצד היושר, עס מאכט סענס מצד הסתם, איט מעיקס סענס רייט איי קען עקספלעין, סאם גייס יו עקספלעין האו דעי גאט ריטש, סאם גייס יו קענט, קיינער פארשטייט נישט ווי אזוי ער איז געווארן רייך רייט, ס'איז למעלה מן הדעת, ווי אזוי ערגעץ האט ער גע'גנב'עט רייט, ס'מאכט קיינער פארשטייט נישט, ער האט געבויט א בילדינג, ער האט פארקויפט, פארקויפט, איך פארשטיי וואס איז געשען, איך פארשטיי נישט וואס איז געשען מיט דעם מענטש, ווי האט ער געלט, דער אייבערשטער פארשטייט אויך נישט, רייט, ער איז א גנב, בעיסיקלי, סאו ער האט נישט קיין בטחון אין גאט, הי דאזענט וואנט די ווארלד טו בי ראן ביי גאד'ס סיסטעם, ער וויל זיין אייגענע, ער וויל זיין ביי די ריזאלט, סאו דאס איז. אסאך מענטשן האבן גע'גנב'עט אין יונגע יארן. בסדר, איך ווייס נישט וואס אסאך מענטשן האבן געטון, איך זאג נאר וואס וואס איז די מיין איידיעל. ווארטסט אויף די לאגיק וועג אז מ'גנב'עט דאס וואס איך זאג. אקעי וואטעווער. איך זאג וואס מ'וואלט געדארפט וואס מ'דארף וועלן וואס מ'דארף טון. ניין ניין איטס פראבלעם איך קען נישט אריינגיין אין עקשועל באט וואט איים סעיאינג איז דעט דיס איז וואן ריזען וואן ריזען ווערי אימפארטענט ריזען וויי בטחון איז בייעסד טו עקשען ענד נאט טו ריזאלטס זייער וויכטיג נאט טו ריזאלטס ענד דיס איז וואט קאוזעס באוט אין שכל די ריכטיגע סארט אמונה, קאוז די ריעל אמונה איז דער אייבערשטער ריווארדס, דעטס וואט בעיסיק אמונה אין שכר ועונש, וויטש כ'גיי נישט אריין אין די אריכות פון דעם, בעיסיק אמונה אין שכר ועונש מיינס דעט די ווארלד העז א סערטען קאוז ענד עפעקט וויטש מעיקס סענס. אויב מען ארבעט, איך מיין נישט, כ'רעד נישט פון, כ'רעד נישט, כ'רעד נישט אפילו פון אז מען טוט מצוות, פלעין אז מען ארבעט ערליך, וואס מיינט ארבעטן ערליך? דאזענט מין אז מען איז א פרומער און דאס מיינט סך הכל אז איך פארקויף דיך עפעס וואס דו ווילסט מער וואס איך וויל עס און איך מאך פון דעם די דיפרענס איז איים טעיקינג רייט? ווערי בעיסיק רייט? אדער איך האב משביח עפעס איך נעם א שטיקל האלץ איך מאך פון דעם א טיש איי מעיד די ווארלד בעטער און איי די רווח אביסל נעמסטו און אביסל נעם איך דעטס די פעימענט רייט? ווערי ווערי בעיסיק דערס נאו טריקערי גאוינג אן דערס נאו מעדזשיק נאו נאו דזשאמפ איך קען מסביר זיין ווי אזוי דערס עקאנאמיק טעאריס דעט טריי טו עקספלעין עקזעקטלי פון ווי ס'קומט באט אין די בעיסיק סענס איט מעיקס סענס רייט? איך האב גענומען א שטיקל האלץ איך האב געמאכט פון דעם א טיש. ס'איז געווארן בעסער די וועלט, א חלק רווח באקומסטו, דו האסט א טיש, און א חלק רווח נעם איך, איך נעם געלט, איך צאל פאר דעם וויפיל ס'קאסט, האועווער עקזעקטלי ווי פיגור אוט די פרייז. דאן טראגסטו אן ערב שבת, געבלאנקט נישט די טיש. עקזעקטלי. ניין, דאס, נאו, איך רעד נישט פון דעם. איך רעד פון, דעטס, דעטס אמונה. דאס איז א זייטיגע זאך, אז אונז גלייבן אויך אז טראגן אן עירוב איז אויך א וועג פון זיין יושר'דיג. אקעי, דאס איז שוין נעקסט סטעפ. איך רעד פון פלעין די פירסט סטעפ, וואס א גוי דארף אויך גלייבן, אקעי? איך רעד נישט וואס די אידן גלייבן. דאס מיינט שכר ועונש. און נישט שכר ועונש מיינט. כ'ווייס נישט, זעה דאך ס'דא מענטשן וואס זענען גבירים, זיי האבן נישט קיינמאל געמאכט קיין טיש, זיי ווייסן נישט אפילו וויאזוי א טיש זעט אויס, זיי זאגן אז זיי פארקויפן טישן, באט. צדיק ורע לו, רשע וטוב לו, קען מיינען דאס. יא יא, אוו קאורס, אוו קאורס, ווען אין די טרוט, דערס א לאט אוו צדיק ורע לו, באט דערס אלסא א לאט אוו צדיק וטוב לו. און אין סאך, אין א סערטען סענס די צדיק וטוב לו גייט בעסער, ווייל ער האט נישט אזויפיל פחד אז מארגן קומט אים די עף בי איי אינדערפרי אויפפיקן, ער האט נישט קיין, ער האט א סטעביליטי, זיין ביזנעס בויט זיך, בויט זיך סטעפ נאך סטעפ, ס'איז, ער קען שלאפן רואיג, מער רואיג, כ'ווייס נישט ווי רואיג, מער רואיג, ער נישט, און אזוי ווייטער. אקעי. דארף מען פרעגן די רב, מ'מעג טראגן מיט עירוב, וואטס איט גאט טו קיצור, ענד דעט דעטס ענד באט דעטס א בייעס פאר עקשאן ביקאוז די בעיסיק בעליף אוו אוו עניוואן דעט העז פעיט, די בעיסיק אלף בית פון בטחון אמונה אין תנך שטייט דאס בפירוש, דאס הייסט אזוי ווי איך זאג ס'איז אמונה בהשם און אמונה בבני אדם זיין א ארנטליכע מענטש איז כמעט די זעלבע זאך אין די סענס. אזוי ווי איך האב גערעדט וועגן אזוי ווי איך האב גערעדט וועגן די בתיה שפרה און פועה וואטעווער וועגן די צוויי מיילדות יראו המילדות את אלהים וואס מיינט יראו המילדות את אלהים? אז זיי ווייסן זייער דזשאב איז צו מאכן קינדער געבוירן ווערן, זייער דזשאב איז נישט צו מאכן א סעלערי פון פרעה, קאוז א סעלערי פון פרעה מאכט מען מער ווען מען הרג'עט. אז זיין דזשאב איז מאכן קינדער, ער קען נישט בוגד זיין אין זיין דזשאב, מיינט בוגד זיין אין גאט, איך מאך געלט, ער האט גענומען, זיי האבן נישט געטשארדזשט געלט פאר זייערע סערוויסעס, איט וואזנט פרי די שפרה ופועה סערוויסעס, רייט? ס'קאסט, ס'קאסט די מידווייף, ער האט געצאלט, יא, מ'דארף צאלן פאר די, איך ווייס נישט ווי סאך, באט ער ווייסט אז זיין קאמפאני איז א, עקזעקטלי, זיין קאמפאני איז אבער, איז אבער צו מאכן קינדער געבוירן, ווען ער קען נישט גיין קעגן דעם, דאס הייסט ער קען, אמאל טוט ער זאכן, אבער ער קען נישט גיין אינגאנצן אפאזיט פון דעם, הרג'נען קינדער, דעטס טאטעל אפאזיט, ער פארקויפט איין זאך און טוט פארקערט. די טייטש איז געווען, די מורא געהאט צו בוגד זיין אין זייער ארבעט. יא, באט דעטס קאלד יראת שמים, ביקאוז דעטס מיענס יו בעליוו דעט די ווארלד ווארקס אקארדינג טו יור עקשאנס, דעט גוד עקשאנס ליעד טו גוד רעזאלטס, נאט דעט גוד רעזאלטס אר פירסט, ענד דען ווי פיגור אוט וואט עקשאנס ליעד טו דעט. דעטס די בעיסיק איידיע אוו עניוואן דעטס רעלידזשעס דעט העז אמונה, בעיסיק אמונה, בעיסיק פשט. און ווער ס'האט נישט, וועגן דעם ס'דא א מענטש וואס, וואטעווער, כ'וויל נישט אריינשטעלן פערסאנעל מעשות. פוינט איז, דיס איז דיס איז די פירסט וועי, און דיס איז די ווערי אימפארטענט וועי אין וויטש בטחון אדער אמונה איז א בייעס פאר איז איז קאנעקטעד טו עקשאן און נאט טו רעזאלטס. אין אנדערע ווערטער צו טוען און נישט צו עצלות. דאס האט משה רבינו געזאגט. דאס האט משה רבינו געזאגט השם ילחם לכם ואתם תחרישון. דאס איז אן סעים צו קאמפלעינען. וואס מיינט תחרישון ביי די וועי? ס'מיינט נישט, ס'איז דא אסאך תורות שווייגן אין בית מדרש, יא? וואס פראגן און קאמפלעינען? טו, שטעל דיך אויפן דרייער, זיי שטיל און שיס. דאס איז וואס מיינט תחרישון. קאם אן, וואט עלס דאז איט מין? פארוואס? כ'פארשטיי נישט ואתם תשבו פה וואטש די שאו פראם די בליטשערס. דזשאסט זיי שטיל, קיינער האט דיך נישט געפרעגט דיין אפיניען צו ס'איז געווען א גוטע איידיע ארויסגיין פון מצרים, יעצט איז מען דא, ס'איז דא נאר איין אפשען, אדער שיסט מען פאר די מצרים, אדער שטארבט מען. ווייסט ווי איז די אייבערשטער העלפט ווען מען שטייט און מען שיסט. רעדן איז א וועיסט אוו טיים. השם ילחם לכם ואתם תחרישון. וועלכע שורש פון די ווארט איז עס? חרש מיינס ביאינג קווייעט, לייק א חרש, להחריש, איינער וואס ער רעדט נישט, יא יא, עס מיינט מיינט זיין קווייעט, אבער נישט, דאזענט מין בי קווייעט און לייק דאנט דו עניטינג. התייצבו, שטעל דיך, זיי שטיל. הער אויף צו רעדן אזויפיל, טו! עקזעקטלי. טו! דעטס וואן, דעטס וואן אימפארטענט טינג. די סעקאנד אימפארטענט טינג, אקעי, כ'האב שוין געזאגט גענוג וועגן דאס? יא. ס'שטימט? יא יא, אבער איך נאר די מיטעלסדיגע נקודה וואס האסטו וועגן וואס? די מיטעלסדיגע נקודה האסטו געזאגט אז פארוואס טאקע מענטשן האבן ליב צו דזשאמפען און נאט בעליוו, דעי דאנט וואנט טו ווייל זיי זענען פויל. ווייל מ'איז פויל. אזוי ווי דעי דאנט האוו אמונה. אזוי ווי מ'איז א פוילער מענטש. דעי בעליוו אין די רעזאלטס, דעי דאנט בעליוו אין די עקשאנס. א פוילער מענטש וויל אויפקלינען די טיש, הי טרייס טו טעיק עווריטינג טוגעדער און אריינוואקן אין א זאך איז גאנא טריפ טרי טיימס וועט ארויספאלן זאכן פון די פלאר. דאס איז וואס געשעט ווען מ'טרייט צו דאס צו טון. ניין, אבער דאס איז די פוילקייט איז יור וועיטינג פאר דעט שארט קאט, יו וואנט טו דזשאסט דו די שארט קאט, סאו גאד איז גאנא העלפ עווריטינג, סאו דעט דעט דאס איז די פוילקייט פון בטחון אחרת. די עכטע פשוט פשט איז סתם פויל, איינער וואס זיצט אין די זייט טוט נישט ער איז פויל, ער ווארט אז די אייבערשטער זאל קומען אים אים ראטעווען, נו. דאס איז נעקסט לעוועל פוילקייט. דו זאגסט שוין וואס געשעהט ווען מ'איז פויל, עפטערווארדס יו אלסא לוז, דעטס טאקע אמונה. יו דאנט וואנט טו דו טינג וויט א קאוז ענד עפעקט, יו דזשאסט וואנט די עפעקט וויטאוט די קאוז. ווילסט דעם רעזאלט, ער וויל נישט. ער וויל די טיש זיין קלין אן. גייט אים נישט אן, אין הכי נמי, אמאל דא מענטשן אזוי ווי דו זאגסט, קען זיין א מענטש וואס, באט דעטס אנאדער, דעט שאוס יו סערטען פראבלעמס דעט עד קאם פראם נאט העווינג אמונה, רייט? ער וויל, ער שארט די גאנצע טיש, מארגן דארף ער שארן פון דארט, האט ער גארנישט אויפגעטון, רייט? אדער ער שארט די גאנצע זאך און מארגן דארף ער צוריקצאלן אלעס וואס ער האט בא'גנב'עט. וואטעווער, אין די ענד, און אזוי ווייטער. אדער דארף מאכן נאך א גניבה צו צודעקן די ערשטע גניבה, און וכו' וכו'. דעטס וואט דען איי סעד דעט דערס טו טינגס דעט איי וואנט טו סעי, ווערי אימפארטענט. סאו איין איין ריזען פארוואס אמונה איז בייעסד, קאוז דעטס וואט אמונה איז, אמונה איז נאט בעליווינג אין גאד אוטסייד אוו די ווארלד, דאס ווייסט יעדער, כ'מיין די אייבערשטער איז געווען פאר די וועלט, די אייבערשטער פירט די וועלט, און די וועג וויאזוי ער פירט די וועלט, עט ליעסט די פיפל דעט האוו אמונה איז דעט דאזענט פירט איט רענדאמלי, ס'דא עפעס א סדר, און די בעיסיק סדר איז אז איך טוה, איך טוה גוט, איך טוה וואס, וואס איז זיין גוט, גוט מיינס, אזוי ווי אונז האבן געלערנט לגבי, ס'איז גוט א טיש מיינט, איך מאך די טיש, איך נאר נישט, איך מאך נישט קיין טיש וואס גייט צופאלן מארגן. רעכט, באט רעכט איז דעפיינד ביי וואט, ביי די ריזאלט, ביי וואס איך דארף טוהן, נישט, איך קעיר נישט, איך קעיר נאר אז ס'זאל זיין א סעלערי. מאכסט א טיש וואס האלט זיך נישט, קען זיך צוברעכן די פיס א וואך שפעטער. עקזעקטלי, ווייל איך מאך די, און דאס דאס וואס איך, מיין דזשאב איז צו מאכן גוטע טישן. אויב איך בין א טישלער, יא. דער איז אנאדער טינג וויטש איז אימפארטענט אלסא, וויטש איז וויי אמונה, איך רעד וועגן דעם אסאך מאל אין מיינע אנדערע שיעורים, פארוואס, איך פלעג, פארוואס אמונה העז טו דו וויט עקשאן, אדער טעיקינג ריסק, איז מאר קאנעקטעד טו טעיקינג ריסק, וויטש איז, אזוי ווי נחשון בן עמינדב, וויטש קארעדזש. וויטש איז סאמטינג לייק דיס, און דא דאס דא קאנעקט זיך עס מער צו די ענין פון פון פחדנות, פון די אפעזיט אוו קארעדזש, פון בינג א קאווארד. ביי נחשון בן עמינדב זעהסטו עס קלאר טאקע. אוודאי, דאס איז א מקור פאר מיין פשט, אז מ'איז געגאנגען אין ים סוף, מ'האט נישט סתם געטאנצט, אונז פארציילן די מעשה, געהאט מסירות נפש געטאנצן אין וואסער, ניין ער האט געטאנצן מיט א שווערד, ער האט געשטאכן פרעה. וואטעווער ער האט געטאנצן מיט, וואטעווער ער האט געטאנצן מיט, אבער ער האט געטאנצן. יא. ער האט געטון, זיי האבן געהאלפן, יא, אתם תחרישון. אוודאי. סעקאנד טינג, סעקאנד טינג וויטש איז קאנעקטעד טו דיס איז, דעט די די דעט די. דעט די, אם ירצה השם, ס'איז א קלאסטער באמב. אם ירצה השם, ס'איז יעצט אין די, מ'טאר נישט, יו ען לאזט נישט. די, וויאזוי הייסט עס? אה, ס'איז דא, די, די, ס'דא די צוויי וועגן פון לעבן אויף די וועלט, די וועי אוו לייק. פעסיוו וועי ענד די עקטיוו וועי. נאו די פעסיוו וועי איז דא, אגעין לייק יעדע זאך האט ווי א מידה, באט דער איז אן איידיע, דער איז א וועי אוו טינקינג דעט ליעדס טו דיס. ענד די וועי אוו טינקינג איז דעט די וועי טינגס אר, די וועג וויאזוי זאכן זענען, מוזן זיי זיין. רייט? למשל, אונז זענען, אין סערטען סענס איטס ווערי טרו, רייט? אונז זענען אלעמאל צוגעוואוינט אז די זון קומט ארויף אין מזרח, מסתם מארגן גייט עס אויך ארויסקומען, מאכט דיך נישט נאריש, מ'גייט עס נישט טוישן, און אזוי ווייטער. און נעיטשער, אין סערטען סענס, ווארקס לייק דיס. ס'איז דא א רול, ס'איז פארקערט אזוי, ס'איז דא א קאוז און עפעקט, ס'גייט, וואס דו זעהסט, וואט יו סי, וואט יו סי, עקזעקטלי, איין מינוט, וואט יו סי איז וואט יו געט. אקעי? אין אנדערע ווערטער, א מענטש ווייסט, ער ווייסט, וואו, דו געדענקסט יענע מענטשן וואס האבן, זיי ווייסן אז מען גייט אין מאנהעטן און מען שפילט זיך מיט דיימאנדס, ער ווייסט נישט וואס פונקטליך געשעהט מיט די דיימאנדס, און אזוי ווייטער, ער ווייסט וואס די, אזוי פלעגט מען טון, מען פלעגט אויפשטיין און גיין אין די ארבעט, ער פלעגט, שוין, דארף מען רעדן וועגן דעם, און פיפל העוו א סערטען עסאמפשען אוו האו די ווארלד העז טו ווארק. עס פאלט אים נישט איין צו טשעקן אויב ס'ארבעט טאקע אזוי, עס פאלט אים נישט איין צו טשעקן, ווייל ער איז זייער צוגעוואוינט אז ווי די אידן האבן געארבעט אין מצרים, אונז ווייסן וויאזוי, האלא, דריי מיך נישט קיין קאפ, איך וויל נישט קיין נייע מעשה דיר מיסטער משה, אונז ווייסן וויאזוי ס'ארבעט, אקעי, מען ארבעט פאר פרעה, ס'איז טאקע שווער, קיינער, נאובאדי עווער פראמיסד דעט איטס גאנע בי איזי, לייף איז נאט איזי, קיינער איז נישט מחולק אויף דעם, ס'איז שווער, מען ארבעט, מען שמייסט, און מען חנפ'עט זיך אביסל צום באס, ער געבט אביסל צו עסן, פיש מיט אוגערקעס, וואטעווער זיי האבן גערעדט דארט אין פרשת בהעלותך וואס מען געבט, קישואים און פיש און אוגערקעס, און ס'פונקט גוט, איטס ווארקט, ווי אנדערסטענד דיס ווארלד, ווי נאו האו איט ווארקס, ענד ווי עסום, אונז זענען דאך קלוגע מענטשן, אונז זענען דאך עלטערע זקנים, יא, זקני העם, און ווי עסום, אונז האבן שוין געזען אסאך אויבערחכמים וואס האבן געטון אנדערש, האט א טריק, ס'גייט נישט אזוי, די וועלט ארבעט אזוי, מען ארבעט פאר פרעה, מען סורווייווט, און מען האט קינדער, דאס איז ווי ס'ארבעט, און שבת קומט מען אין שול, מען רעדט אביסל סיפורי צדיקים, אזוי ארבעט עס, און וזהו, ס'קען נישט זיין אנדערש, און ווער ס'טרייט צו זיין אנדערש, לוזעס. ענד איטס נאט א קרעיזי טאט, דיס איז, דיס איז האו טאטס גאו, ענד איט איווען העז א סערטען קיינד אוו א מינינג. באט, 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 ס'דא, דיס איז א ווערי טרענסענדענט אמונה, ביפאר איי ספאוק אבאוט לייק אימענענט אמונה, נאו איים טאלקינג אבאוט טרענסענדענט אמונה. אקעי, איך זאג ווערטער וואס איך ווייס נישט. די פוינט איז, די פוינט איז, די פוינט איז, ס'איז אבער זייער וויכטיג צו וויסן, צו גלייבן אין גאט, און גלייבן אין גאט מיינט אמת'דיג די צוויי זאכן. אוו קאורס ס'איז נישט קיין סתירה, באט ס'איז אביסל א אנדערע פוינט. דאס הייסט גלייבן אין גאט מיינט, איינס אז גאט פירט עקטשעלי די וועלט און ס'איז דא א סדר. צווייטע זאך איז אז גאט איז שטערקער פון די וועלט. אזוי ווי א נס, כפשוטו, פשוט'ע פשט. דאס וואס דערציילט, אשר ראיתם את מצרים היום, זאגט משה רבינו, אשר ראיתם את מצרים היום, ענק זענען צוגעוואוינט יעדן טאג, ענק אידן האבן אים געזאגט יעדן טאג אונז זעען מצרים, זיי שטייען מיט שווערדן, און היינט נעכטן, אייערנעכטן, וואס, אבות אבותיך ואבות אבותיך, אלע האבן געזען דאס, עס איז דא א סדר היום. קומט אן משה רבינו און זאגט, יא, דעטס טרו, אנטיל טודעי, דיס וואס די לאסט טיים, דיס איז די קרעיזי טינג טו סעי, רייט? איטס נעווער די לאסט דעי, רייט? היינט, ווי דער רבש ע זאגט, די לעצטע דור פון גלות, לאז דיך אפ, ס'איז די לעצטע, ס'איז טאקע געווען אסאך דורות גלות, אבער דיס איז די לאסט וואן. באט דעטס וואט, דעטס וואט, דעטס א דיפרענט, א ניו, באט דעטס א ניו קיינד, דעטס א ניו קיינד אוו אמונה, אויף דעם זאגט משה רבינו, אייבערשטער, ס'איז דא. די טשענסעס אר אז ס'דא נאך מענטשן ווי משה רבינו זאגט. אוודאי אוודאי, איך בין דיר זאג אבער נאר, אבער נאר א אמת'דיגע נקודה. ס'איז דא אבער א אמונה, ענד דיס אגעין, ווי קען עקספלעין דיס וויטאוט, ווי קען עקספלעין דיס וויטאוט גאד, איך מיין צו זאגן, איך רוף דאס, איך רוף דאס גאט, קאוז איטס א סערטען אנאדער קיינד אוו הנהגה אוו גאד, מ'קען רעדן פון שם הוויה, פון שם אדני, שם אל שדי און אזוי ווייטער. דיס איז אנאדער קיינד אוו גאד, דעטס אנאדער קיינד אוו טרוט. און די טרוט איז, אזוי ווי די נביא זאגט היוכל ארץ ביום אחד, יא, יא, דעטס, איך האב עס נאכגעזאגט פריער כאילו ס'איז א קשיא, באט די נביא זאגט עס אלס א רעטאריקעל טינג, דעט איטס עקטשעלי גאוינג טו העפען, רייט? ענד איף יו לוק אין היסטארי, יו עקטשעלי נאוטיס ביפאר עווערי, עווערי ביג מהפכה, עווערי רעוואלושען, צו אין אין טבע, צו אין פאליטיקס, צו אין מלחמות, צו אין געלט, דער איז אלוועיס מאוסט, אלע, קיינער, וואטס היז נעים, איז אונזער פרענד, נישט מיין פרענד, נו, וואס קענסט דעם מענטש, איז הי מעיד א האול קאריער אוט עקספלעינינג דיס טו פיפל, נאסים טאלעב, אקעי. עס איז נישטא קיינער וואס פרעדיקט נישט זאכן וואס גייען געשען, נישטא אזא זאך, און דער איז א האול פראדזשעקט אוו פרעדיקשאנס, און די עקספערטס וואס שרייבן פאר די ניו יארק טיימס און די אלע חברה וואס זאגן וואס גייט געשען, צו רוסלאנד גייט אייננעמען צו זיי גייען נישט, דער אלמאסט מאר ראנג דען יור עסקינג יור באבע. דער איז נאו רעקארד פאר, נאו גוד רעקארד אוו פרעדיקשאן, נישט אויף סטאקס, נישט אויף מלחמות, נישט אויף גארנישט, קיינער פרעדיקט נישט גארנישט. פארוואס פרעדיקט נישט קיינער גארנישט? ווייל פרעדיקשאן איז געבויט. און דאס איז דער פאקט, איי דידנט מעיק דיס אפ. אוטיסטיק מענטשן דארף מען זאגן אסאך מאל ס'קומט א מלחמה אדער עפעס. יא יא, זיי פרעדיקטן נאך אזוי גוט ווי אלע אנדערע מענטשן. נאו, וויי איז דיס? די בעיסיק ריזען וויי, ביקאוז פרעדיקשאן איז בעיסד אן א סערטען רעגולעריטי, סטאטיסטיקעל, רוב מאל געשעט אזוי, איך שטעל זיך פאר, באט דאס איז גאנץ גוט פאר פרעדיקטן אז מארגן גייט ארויפקומען די זון, איך קען עס פרעדיקטן איך גיי זיין ניינציג פראצענט גערעכט, יא, רוב טעג קומט ארויף די זון. באט עניטינג ווער די פיפל אר, דאס איז נישט אינטערעסאנט, די פרעדיקשאן האב איך נישט פון דעם גארנישט, וואס יעדער איינער ווייסט ווייסט ער אויך, א גרויסן שכוח. וואס אונז ווייסן נישט, למשל צו רוסלאנד גייט, צו פוטין גייט באקומען די רוח ער זאל ארייננעמען אוקריינע, דער איז נאו וועי טו פרעדיקט דעט, איף יו נאו, אז דו ווייסט שוין, האסט שוין געהערט אונטערגעהערט זיין פלאן, דען יו מייט נאו סאמטינג, באט פראם די ריזענינג, עס מאכט דאך נישט קיין סענס, רייט? נישט פאר אים מאכט עס סענס, נישט לויט די סברה. ביי די וועי, דו ווי נאו? ווי דאנט נאו, מעיבי הי מייט סטיל ווין, איטס למפרע איז הי וואס א דזשיניעס, סטראטעדזשיקל דזשיניעס, און אויך דאס האט געמאכט רוסלאנד זאל פירן די וועלט פאר 200 יאר. אלעס קען זיין, רייט? דעטס דעפענטלי וואט הי טינקס, רייט? דזשאסט טו בי קלעיר, דעטס דעפענטלי וואט די גיי טינקס, רייט? הי טינקס אין א סערטען קיינד אוו נביאה, הי דאזענט ריעלי, דידענט רעשענעלי טינק איט, קאוז ווען יו טינק רעשענעלי דעטס נאט וואט יו סעי, אלל היז עדווייזערס טאלד הים נאו, באט אים איז אריינגעקומען א רוח, דאס ביי די וועי דאס איז מיינט לב מלך ביד השם, יא? אים איז אריינגעקומען א רוח אז ס'גייט געלונגען, אפשר איז ער ראנג, ביזדערווייל געלונגט עס נישט, אקעי, באט יו נעווער נאו, פוינט איז קיין מומחה קען דאס נישט פאראויסזעהן, ביקאוז דאס איז, לאמיר זאגן, די פוינט איז, ביי דעפענישן, ביי דעפענישן עניטינג, ביי דעפענישן, ביי דעפענישן עניטינג אינטערעסטינג איז אנפרעדיקטעבל. ביקאוז איטס סאו לאו, איטס סאו סטאטיסטיקלי אימפראבעבל פאר דעם רעדט מען וועגן דעם. אין אנדערע ווערטער, די גאנצע הנחה אז רוב מאל גייט, יו נאו איף יו ריעד די סטאק, איף יו ביי א סטאק איט סעיז. רעדט מען וועגן דעם איז וועגן ס'איז אימפראבעבל, א זאך וואס איז פראבעבל. ס'איז געשען ניין עלעווען, איינער האט עס געקענט פרעדיקטן, ס'איז דא גאנץ מ'האט געמאכט א גאנצע קאמישן צו זאגן, צו טרעפן למפרע אלע רמזים וואס מ'זאל קענען טרעפן, ס'איז גרינג צו אזוי צו טרעפן דעם, אין די חומש שטייט עס אויך למפרע, דאס איז נישט קיין חכמה צו טרעפן למפרע, די חכמה איז צו טרעפן א טאג פארדעם, ענד איט וואס נעווער ווארקט יעט, ענד עפטער אלל די האומלענד סעקיוריטי וואס מ'האט געמאכט, האבן נאכנישט געטראפן איין אטאק פארדעם, נאכדעם טרעפן נאך אסאך זאכן, זייער גרינג. וואס הייסט אין חומש שטייט למפרע? אזוי ווי אזוי ווי מ'האט געטראפן אין די עף בי איי די ניין עלעווען קאמישן האט געטראפן אז מ'האט יא אונטערגעהערט עפעס א קאנווערסעישן פון דעם מענטש אז ער גייט באמבארדירן די ווארלד טרעיד סענטער, אויך די זעלבע וועג האט מען געטראפן א רמז אין חומש אז ס'שטייט אז כ"ג אלול תש"ד איז די גמטריא, ס'מאכט אזוי עז העלפפול ביקאוז עז לאנג עז יו דאנט נאו איט ביפאר. עז לאנג עז יו דאנט נאו ביפאר, ס'שטימט, ס'איז געווען בנביאה, העלפט מיך גארנישט, יא? פארוואס קען איך נישט וויסן? ווייל ס'שטייט אסאך רמזים אין חומש, אויך שטייט אסאך פאון קאלס פון די טעראריסטן האבן אסאך פלענער, די פונקט די פלאן וואס זיי האבן טאקע געהאט, אגעין, איף יו העוו גוד אינטעלידזשענס יו מייט דזשאסט נאו, ביקאוז יו נאו, באט דעטס נאט פרעדיקשאן, רייט? פרעדיקשאן איז ווען איך ווייס נישט, יא? סאו ביי דעפינישן הי קאלס איט א בלעק, ווי הייסט עס? בלעק סוואן איווענט. איטס אימפאסיבל טו פרעדיקט די פיוטשער, ענד איף יו טינק דעט יו קאוד, יו מעקינג א מיסטעיק, ביקאוז יו קענט, קענסט נישט נעמען אין באטראכט די זאכן וואס גייען געשען. איטס אימפאסיבל, דער'ס נאו מאטעמאטיקל פארמולע ווער איט פיטס אין, ביקאוז די האול איידיע אוו איט איז דאס וואס פיט נישט אריין אין א פארמולע, אבער ס'איז אויך נאריש צו טראכטן אז די וועלט עקזיסט אן דאס, דער'ס אלוועיס סאטש קרעיזי טינגס, נאובאדי קוד פרעדיקט דעט קאוויד גייט זיין איבערדרייען די וועלט פאר 2 יאר צוריק, אגעין מענטשן האבן געזאגט אסאך תורות ס'גייט זיין, באט למעשה עני יוזפול אינפארמעישן איז נאו ווערי הארד, ער האט נישט פרעדיקטעד, ער האט פרעדיקטעד אז ס'קען זיין, דאס ווייס איך אויך, כ'קען דיך יעצט זאגן אז ס'קען זיין מארגן נאכאמאל, גייט עס זיין? נאט העלפפול, עקזעקטלי, באט איטס נאט העלפפול. נאו, סאו דיס איז די ריעליטי, די ריעליטי איז דעט מאסט אוו די טינגס, סאו, סאו. ניין ניין, לאמיר נישט אריינגיין אין דעם, נישט אריינגיין אין דעם. נאכאלץ נישט, ארבעט נאכאלץ נישט אזוי. יעצט, די פוינט איז. עקזעקטלי, ניין, סאו, איך גיי נישט אריין אין די פרטים, די פוינט איז דעט יו קענט, די עקטשועל אינטערעסטינג, די פארט דעטס אינטערעסטינג, איז נאט פאסיבל טו פרעדיקט. סא און וואס וואס מ. סא חוזר לענינינו, צוריק צו רעדן וועגן קאוויד און ביל געיטס, די ווארט איז אז די עקטשועל וועי די ווארקס ווארלד ווארקס, אגעין, איף יו פרעדיקט דעט טינגס אר אלוועיס גאנא פאל דאון ביקאוז אוו גרעוויטי, דאס איז גאנץ דאס איז גאנץ גרינג צו פרעדיקטן, אבער עני יוזפול ריזאלט וואס איך קען עקטשועלי טון מיט דעם עפעס, דעסיידן וואס צו טון בעיסד אויף דאס, איז יוזשעלי אימפאסיבל טו פרעדיקט. יו קען בי קאנסערוועטיוו און אלוועיס דו, אזוי ווי די סטאקס זאגן, פאסט פערפארמענס איז נאט א אינדיקעיטאר אוו פיוטשער די ריזאלטס, און דערווייל יו עסק עני חכם זאגט ער יא, לייג אריין די אינדעקס פאנד וואטעווער, ס'איז שוין הונדרעט יאר וואס איז וואס איז פאזיטיוו, באט סאך וויי וואס ווייסטו פון די נעקסטע הונדרעט יאר? גארנישט! איט טעלס יו נאטינג, רייט? וועגן די נעקסטע הונדרעט יאר. ס'קען דאך זיין אז די גאנצע זאך גייט קראכן און גארנישט, רייט? ס'גייט בלייבן. ס'קען נישט זיין, איך ווייס, איך ווייס. נאכאמאל. פון די פאסט, נישט פון די פיוטשער, רייט? ס'קען טאקע זיין. איך בין מסכים. איך זאג נישט יעצט, סארי. עקזעקטלי. אקעי, איך וויל נישט יעצט, איך גיי נישט יעצט אריין אין הלכות אינדעקס פאנדס, איך נוץ דאס נאר אלס א משל, אקעי? ווער ס'קען בעסער הלכות אינדעקס פאנדס קען מיך זאגן. אלזא, איף יו פונקט ביי ענד סעל אין די ראנג טווענטי יערס יו לוז עווריטינג רייט? סאו ס'העלפט מיך נישט קיין סאך אז סטאטיסטיקלי אז סטאטיסטיקלי גייט עס ארויף. באט על כל פנים, איווען אדער דען דעט, דער'ס נאו וועי טו נאו דעט טאמאראו די האול סיסטעם איז נאט גאנא פלאץ. ס'איז עפעס א, כ'קען דיך זאגן אז ביל געיטס האט מענטשן וואס ארבעטן אויף דעם, ער זאגט אים צוואנציג וועגן ווי ס'קען פלאצן, דער'ס פיפל דעט רייט בוקס אבאוט דיס, ענד איטס אלסא יוזלעס בוקס, קאז מ'קען גארנישט טון מיט דעם בוק. כ'קען דיך זאגן וואס איך זאל מורא האבן אויב איך וויל האבן פחד ביינאכט קען איך. וואס כ'מיין ארויסברענגען איז אז די. פרעדיקשאן, די איידיע אז די וועלט ארבעט כאשר ראיתם את מצרים היום אבותיך ואבותי אבותיך איז גאנץ גוט ביז די מינוט וואס ס'איז נישט גוט. דעטס עז גוד עז איט איז. ענד ווען דעט מינוט איז איטס אימפאסיבל טו נאו. באט וואט איט וואט איט מיענס איז וואט איט מיענס איז דעט ענד דיס איז סערטען אנאדער קיינד אוו בעליף אין גאד אר מ'קען עס רופן א הייער פאוער. אז ס'איז דא זאכן וואס נישט איך נישט מיין טאטע נישט מיין זיידע האבן עקספעקט און זיי געשען. אקעי, און דאס מיינט אז סאמטיימס ווען צו נעמען די ריסק, איך קען דיך נישט זאגן קיין פארמולע ווען צו נעמען די ריסק, ווייל איך ווייס נישט. באט ענד ספעשעלי באט איף יו טינק יו העוו א וועי טו מעיק איט העפען דעטס די ריעל אינטערעסטינג טינג רייט? איף יו דזשאסט וועיטינג פאר סאמאן עלס טו מעיק איט העפען דען יו שוד נעווער טעיק די ריסק. באט איף יו טינק יו העוו א וועי טו מעיק די סטאק מארקעט קרעש איט מייט בי איטס נאט קרעיזי טו טריי איט איף יו בעליוו אין גאד. אין אדער ווארדס איף יו נאו דעט די ווארלד איז נאט עז פרעדיקטעבל עז די ניו יארק טיימס טינקס איט איז. רייט? משה רבינו סעד ס'איז געווען 1100. נאכאמאל. ניין, ניין, איטס פאסיבל טו דו איט עט ליעסט, איטס פאסיבל טו דו איט, ענד מעני פיפל, אזוי גערעכט, ס'איז געווען אסאך משיחי שקר וואס איז נישט געלונגען, אוו קאורס, דעי האוו אבוויעסלי מיסקאלקולעיטעד דעיר ריסקס, אר דעי דיד קאלקולעיט איט, און זיי זענען געווען פון די 90 פראצענט וואס איז געלונגען נישט, עקזעקטלי. די משיח איז די וואן דעט טעיקס א ריסק, ס'איז נישט קיין שום ספק. אוודאי. דו מיינסט נישט אז ס'איז געווען משוגע, גענומען א ריסק, ס'איז נישט געלונגען. יא, איט קוד האוו ווארקד. איי קען טעל יו טרי וועיס האו איט קוד האוו ווארקד. איט קוד האוו ווארקד, איט וואס נאט פאר פראם ווארקינג. ער האט נאר געדארפט אפאר מער גאנס. און נישט נאר פאר דעם, ער האט געהאט גאנס. גיי נישט יעצט אריין. שבתי וואזנט קרעיזי, עוועריוואן. שלום, שלום ראוט, עקזעקטלי. שלום ראוט די בוק, די מיסטיקל מעסייע. שבתי צבי וואס נאט א מיסטיקל מעסייע, הי וואס א מעסייע לייק עני אדער מעסייע, הי וואס א מיליטערי מעסייע. העפענס טו בי דעט די סולטאן וואס וואן סטעפ אהעד אוו הים ענד פוט הים אין דזשעיל ביפאר הי פוט הים אין דזשעיל. ס'האט זיך נישט געמאכט, נאפאליען דידנט קאנקער אלל אוו יוראפ די סעים וועי שבתי צבי וואס פלענינג טו, איט העפענד. און ווען ער קאנקערט און ווען וואלט און שפעטער האט ער אויך פארלוירן. מיינט צו זאגן, ער האט נישט געקענט. נאכאמאל, נישט נאר א רבי, הי עקטשעלי העד פיפל וויט גאנס שבתי צבי, אקעי? וואס מאכסטו אזוי? נישט קיין רבי, הי עקטשעלי העד א פרייוועט ארמי. אוו קאורס הי העד. נאר נישט געווען גענוג, ס'איז נישט געווען גענוג. ס'איז נישט געווען גענוג. ער האט געטרייט, און יעקב פראנק טרייט, זיי אלל טרייד. ס'איז נישט געווען גענוג. באט וויט קאריזמא, קאריזמא איז. ער האט געהאט מענטשן וואס זענען געווען גרייט זיך לוחם צו זיין פאר אים, אוו קאורס. נאכאמאל, די קרייץ ציגלער וואס סאם משוגענע מיסטיק דעט עקטשעלי מענעזשד טו ווארק איט אוט, רייט? יו האוו טו האוו, וואט דיד, האו דיד נאפאליען קאנקער עווריטינג? דזשאסט ביי, נאכאמאל, ס'איז געווען א מענטש נאפאליען, ער האט געהאט כאריזמע, ער האט געקענט מאכן סאלדשערס ארבעטן פאר אים, און ער האט זיי געמאכט. און ס'איז געלונגען, אנטיל איט דידנט ווארק, דזשאסט לייק עווריטינג עלס. באט איטס געלונגען, שבתי צבי איז קרעיזי פאר טינקינג דעט הי קען דו איט, כ'מיין איט וואס ביפאר נאפאליען, באט הי קוד האוו טאט, איטס פאסיבל. עקזעקטלי, עקזעקטלי, ס'איז מעגליך, אין אנדערע ווערטער, און ווער ס'. און ווער ס'זאגט אז ס'גייט נישט געשעהן, און ס'גייט נישט געשעהן, יוזשעלי ווען יו סעי ס'גייט נישט געשעהן יור רייט, קאוז יוזשעלי דאס טינגס דאנט העפען. באט צו זאגן אז ס'קען נישט געשעהן, דערפאר נאובאדי שוד עווער טריי, גלייבט נישט אין גאט, אין דיפרענט קיינד אוו גאד, איז אנאדער קיינד אוו אמונה. אוודאי. איט דזשאסט העפענס טו בי דעט ווי ווער נאט מזכיר אותו לגנאי, ביקאוז אים איז נישט געלונגען. און ס'איז נישט געלונגען, דעטס די פרייז. נאכאמאל, דאס איז די פרייז, דאס איז זיכער די פרייז, אויב נישט קען מען זאגן אז משיח שקר, יו קענט גאו וויטאוט דיס פרייז. פשוט. ער האט געטון רעכט. ער געווען גערעכט. אוודאי געווען גערעכט. די למפרע זענען נישט געווען גערעכט. א גרויסע חכמה צו זאגן די למפרע זענען נישט געווען גערעכט. ווי אלוועיס טינק לייק דיס גיי סאו איט ביפאר. דערס נאו ביג חכמה טו סי ביפאר. איך קען דאך אויך זאגן ביפאר אז רוב מאל געלונגט עס נישט. רייט? די חכמה וואלד בי איף איט וואלד ווארק. אוו קאורס פאר היז פאר היז משוגעת. איט וואס עקטשעלי בעטער פלענד אוט אז שבתי צבי. איך זאג נישט. מען קען פארשטיין. דזשארדזש וואשינגטאן'ס מרידה וואס בעטער פלענד אוט דען שבתי צבי'ס מרידה. רייט? ער האט געהאט מער דיוויזשענס און בעסער, ס'איז אויך כמעט נישט געלונגען, באט ער האט געהאט בעסערע פלענער וויאזוי עס גייט טוהן, און מעיבי טאקע דעטס די טינג, יו האוו טו בי בעטער פריפעירד. נאט קערינג, איים נאט סעיאינג, איים נאט סעיאינג, אזוי ווי דער עקזעקטלי אזוי דער רמב"ם געזאגט, אזוי האט משה רבינו געטוהן, פירסט ווי גאו סאמווער ווי געט טרעינינג, נאכדעם וואס קודם דעטס וואט הערצל דיד און איט ווארקט אוט רייט. יא עקזעקטלי, ער איז משוגע געווען, ער האט געהאט, אפשר איז ער געגאנגען אביסל צו שנעל און דען הי לאסט, באט ער האט געקענט. יא, סאו, באט די פוינט איז איך רעד נאך טעאלאגיע, איך רעד נישט וואס מ'זאל טון וויאזוי מ'זאל ברענגען משיח, דעט וואס נאט מיי שיעור, איף יו טאט דעט וואס מיי שיעור, איי דאנט נאו, טריי. מיי שיעור איז דזשאסט מיי שיעור איז דזשאסט טו עקספלעין דעט. איי יוזד טו יוז אזא משל, ווען מ'לערנט דאך די פרשיות פון משיח, כ'מיין משה רבינו וואס איז משיח. און מיין שיעור איז דזשאסט טו עקספלעין דעט דיז אר טו אנאדער, דיז אר טו וועיס אין וויטש א סערטען בעליף אין גאד איז וואט קאוזעס עקשאן, וואן איז ביקאוז אוו די נארמאל עקשאנס, די דעי די דעי די דעי טו דעי עקשאנס, וואן איז די דעי טו דעי עקשאנס וואס איז געבויט אויף דעם וואס די וועלט ארבעט מיט א סדר און מ'דארף טון נישט נאר טאנצען די רעזאלט, און די צווייטע זאך איז. און די צווייטע זאך איז, אז מען דארף גלייבן אז אלעס וואס אשר ראיתם את מצרים היום איז נישט מוכרח אז מען גייט עס זען מארגן. ס'איז א רוב, ס'איז א חזקה, ס'איז אסאך זאכן, אבער ס'איז נישט מוכרח. דער אייבערשטער איז גרעסער פון דעם. אין אנדערע ווערטער, די וועלט איז גרעסער, די וועלט, די ווארלד איז וויערדער, לייק די גיי סעד, דער איז מאר טינגס אין העווען ענד ערט דען פיט אין יור פילאסעפי. אקעי? די וועלט איז מער מאדנע און מער אומפרעדיקטעבל ווי דו מיינסט, און דאס איז נאך א וועג פון גלייבן אין גאט, דאס איז נאך א סארט אמונה, און דיס אמונה איז לעס יוזפול, האנדרעט פערסענט לעס יוזפול, ביקאוז מאסט אוו די טיים, מאסט אוו די טיים איט דאזענט ווארק. באט איטס איטס סטיל טרו ענד יו סטיל שוד בי א לאט לעס שור אין יור סעלף דען יו יוזשעלי אר. פאר גרעיט האופ איטס גוד. גוד פאר האופ? נאו איטס גוד פאר למעשה פאר די איינמאל און אגעין. אין ווערי אין ווערי סמאל וועיס, נאכאמאל אין ווערי סמאל וועיס, אין ווערי סמאל וועיס, כ'מיין אין ווערי אין ווערי סמאל וועיס, נאטינג העפענס וויטאוט פיפל דואינג דעט, דארף מען זיך פארשטיין. און איך האב גערעדט וועגן משיח, איך האב גערעדט וועגן ברענגען משיח, כאילו כאילו מ'גייט דא ברענגען משיח. איך רעד. אבער אין פלעינע זאכן איז אלעמאל אזוי, רבונו של עולם. איז יו אלוועיס העוו טו באות בעליוו אין וואט יו אר דואינג, איטס באות באות די טינגס ווארק טאגעדער עקטשעלי אין ריעליטי יוזשעלי. ביקאוז למשל. ניין איך האב נישט. אויב איינער אויב איינער דיסיידט אז ער גייט מאכן א נייע קאמפאני אקעי א נייע סארט ביזנעס נישט נישט ער גייט ארבעטן פאר יענעם און ווארטן יענער זאל אים זאגן וואס צו טון רייט. היז אלוועיס א ליטל קרעיזי קאוז מאסט איי נאו די נומבערס לייק 95 פערסענט אוו ביזנעסעס קלאוז וויטין פייוו יערס רייט? 95 פערסענט אוו ביזנעסעס גאו בענקראפט וויטין פייוו יערס. דיינע ביזנעס אוודאי אויב מען קען כ'זאג ס'קען זיין 95 פערסענט פון מענטשן וואס טויגן נישט. דו מיינסט די ביזנעס וואס מיין זון עפענט פאר פארקויפן דאונאטס? ס'איז א חילוק א ביזנעס איז א עכטע ביזנעס איז הייערן סעקרעטעריס. איף איטס א פוד ביזנעס, איף איטס א פוד ביזנעס, 75 פערסענט אין וואן יער וויל קלאוז. פוד ביזנעס, כ'ווייס אז ס'מוז אזוי זיין ווייל ס'איז שוין געווען אפאר ביליאן מענטשן געשטארבן די לעצטע פאר, כ'מיין די לעצטע 20 יאר, און ס'איז נישט דא קיין. יא אבער וואס האט דאס צו טון? איין מינוט איין מינוט וואס איך זאג איז, ענק זינגען זיך וועגן דעם, איך זאג דיך יו דאנט. ניין וואס איך זאג איז, וואס איך זאג איז, עווערי סינגל יומען עקשען, יו מאסט פיפל אר סטופיד דעי דאנט רילייז די ריסק, דעטס וויי מאסט טינגס העפען, באט רעד נישט פון טוהן, קארעדזש איז נאט דואינג ביקאוז יו אר סטופיד ענד יו דאנט רילייז די ריסק, רייט? קארעדזש איז נאט דואינג ביקאוז יו אר סטופיד ענד יו דאנט רילייז די ריסק. ס'קען גיין. וויפיל פראצענט פון מענטשן פארקויפן די ביזנעס פארלירן די געלט עניוועיס? אבער קארעדזש איף יו אר סמארט, סאו דיס איז א ביג פראבלעם. עקטינג עקטינג אוט אוו אנסערטענטי איז א ביג פראבלעם, דעטס וויי סמארט פיפל, דזשאסט איף יו נאו, סמארט פיפל, און דערס א מחלה ביטווין סמארט פיפל אז זיי טוען גארנישט, נאר נארישע מענטשן טוען זאכן, אונז זאגן לא לך מלך און מען קאמפלעינט, רייט? מען בלעימט אז די וועלט איז נישט פעיר, נארישע מענטשן, איטס נאט טרו, די מאסט אוו די ריזענס וויי סמארט פיפל דאנט סוקסיד איז ביקאוז דער סמארט, אין אנדערע ווערטער ער פארשטייט די ריסק, און ער האלט נישט ביים עס נעמען, ער גערעכט איז ער, גערעכט איז ער, נאר וואס, נאטינג העפענס דיס וועי, דעטס וויי. וואטס די וועי אוט? כ'ווייס נישט, באט דעטס וויי די ריעל סמארט פיפל אר די וואנס, יו נאו וואטס די גיי סעיס? וואן אוו די, וואן אוו די מאסט, איך געדענק נישט וועלכע ס'איז געווען, וואן אוו די מאסט סוקסעספול פיפל נאועדעיס, וואן אוו די ליטערעל, וואן אוו די ליטערעל ריטשעסט פיפל אין די ווארלד רייט נאו, ווענט טו אינוועסטערס, כ'וועל נאכקוקן שפעטער וועם ס'איז געווען, ווענט טו אינוועסטערס ענד טאלד דעם דעט הי העז א ביזנעס דעט העז א פייוו פערסענט טשענס אוו סוקסעס, ענד דעי עקטשעלי געיוו הים מאני ביקאוז הי סעד היז גאנא עקסעקיוט, ער גייט טרייען זיין בעסט. ער מיינט אז ס'האט בערך 5% אדער 20% כ'דענק נישט די נומבער, רוב טשענסעס אז היז גאנא לוז, היז גאנא לוז ביזנעס יא, היז גאנא לוז אלל יור מאני, באט ער האלט ביים ארבעטן, ער גייט נישט, ער גייט נישט ווארפן געלט, ער גייט נעמען די געלט, ער גייט טרייען צו מאכן עפעס, ענד איט העפענס טו בי דעט איט ווארקט אוט, אגעין דערס א לאט אוו פיפל דעט דאנט דו איט, באט דערס איווען מאר פיפל דעט דאנט דו איט ביקאוז דעי טינק איף דעיר גאנא בי אנעסט, אנדערע איבער נישט קיין טיפש, ס'איז אסאך אנדערע טיפשים וואס אזוי ווי נאמען איך ווייס נישט וואס, ער גייט מאכן ביליאן דאלער, ער מאכט ביליאן דאלער און נאכדעם פארלירט ער עס, דאס איז א טיפש. יא, באט איף הי ריעלי בעליוו אין דיס טינג, אדער איז ער א סקעמער, באט די ווארט איז, איף יור נאט, יו קען נאט בי א סקעמער ענד דו איט, דער איז א וועי טו דו איט, דער איז א וועי טו, ענד עווריטינג אין די ווארלד ווארקס לייק דיס, סאו סמארט פיפל דזשענערעלי דו זירא, ממש גארנישט, ווייל ער ווארט אלעמאל אז איינער אנדערש זאל אים זאגן אז מ'מעג עס טון אז ס'מאכט סענס, ס'מאכט נישט קיין סענס קיינמאל נישט. ס'מאכט נאר אזויפיל סענס דעט יו נאו, ענד מ'קען מאכן די גענוג הכנות, איווען איף יו דו אלל דיס טינגס יו מייט נאט סוקסיד, באט די ווארט איז יו נאו יו העוו טו העוו א סערטען, דיס איז דיס איז ריעלי די ווירטשו אוו קארעדזש, ענד איטס ווערי קאמפליקעטעד ווירטשו, ביקאוז ס'מיינט נישט זיין א טיפש און נישט וויסן די ריסק וואס דו נעמסט, עס מיינט אויך נישט זיין א קאווערד און נישט טון גארנישט ביז די משיח קומט, און ביז די אזוי ליובאוויטשער רבי האט געזאגט, משיח, די אייבערשטער דארף נישט זאגן ער איז די משיח, די אייבערשטער דארף נישט זאגן פון משיח איז ער משיח, אקעי? נישטא אזא זאך, די משיח דארף עס אליינס אויספיגערען, בקיצור ער האט נישט געהאלטן דערביי איז נישט, אבער. איך האב שוין געזאגט דאס צוויי וואכן צוריק, ביסט נישט דא געווען? זאג עס נישט נאכאמאל. דער אייבערשטער זאגט נישט פאר משיח אז ער איז משיח, משיח איז די וואן דעט טעיקס די ריסק און דען גאט סעיז ער איז די געווען די משיח. אזוי זאגט די רמב"ם, איי דידנט מעיק דיס אפ. רמב"ם זאגט דאס נישט. שור שור. שטייט אין רמב"ם. אקעי, צדיק. ס'שטייט אזוי אין די רמב"ם אזוי ווי אן אנדערע זאך וואס איך זאג אז ס'שטייט אין די רמב"ם. וואט דו יו וואנט? אז ער איז משיח. מ'דארף צאמנעמען די אידן ארץ ישראל דוד המלך וואלט ער. למפרע ווייסט מען. די רמב"ם זאגט אז למפרע ווייסט מען. אקעי. קום אונז זענען נישט דא געקומען זיך צו דינגען. רבי אונז זענען נישט געקומען דא. אונז רעדן נישט. אונז זענען נישט געקומען דא זאגן וואס די רמב"ם זאגט. אונז זענען געקומען וואס קומט אויס פון מיין סברה. און איך זאג אז די רמב"ם זאגט אזוי. יעצט, ס'שטייט אזא זאך אין די רמב"ם. על כל פנים. וואט איי וואס סעיאינג איז דעט עווערי סמאל עקשאן איז בעיסד אן די בעליף דעט טינגס דאונט העוו טו אלוועיס בי לייק דעי אר, דעי דאונט איווען העוו טו בי לייק די סטאטיסטיקס סעי, ענד פלאס איך האלט ביים עס נעמען ביים עס מאכן העפענען, רייט? אויב איך האלט נישט ביים עס מאכן העפענען איטס דעפענעטלי נאט גאנא העפען, רייט? ס'דא זיכער מער טשענס אז ס'זאל געשען די איינס אין מיליאן זאך ווען איינער טרייט עס ווי ווען נישט. ענד יוזשעלי אנאדער טינג, איים סעיאינג אנאדער טינג, אנאדער, ענד יוזשעלי דיס וועי, די וועי דיס ווארקס, נאט אין די בעזאס קעיס איי טינק, באט יוזשעלי די וועי דיס ווארקס איז בצירוף די פערסאן בעליווינג דעט די טינג דעט הי דאז איז א גוד טינג טו דו ריגארדלעס. כ'האב געהערט נעכטן א שיעור וועגן ראזא פארקס, באט כ'גיי נישט יעצט אריין אין דעטס וואט די גיי סעד. אין אנדערע ווערטער, דער איז דיס איז די טריק, דיס איז די טריק דעטס יוזפול טו מי עטליעסט. איף יו טינק דעט איטס אנלי ווארט איט איף ס'געלונגט, דען יוזשעלי יו דאנט העוו די כוחות הנפש טו דו איט. אויף עס מאכן א 5% אז ס'זאל געלונגען, דארף דאך טאקע זיין אביסל משוגע. נאר וואס, איך טו עניוועיס א גוטע זאך, איך פארקויף בוקס אויף די אינטערנעט, ס'איז א שלעכטע זאך צו קויפן בוקס אויף די אינטערנעט? ס'מאכט סענס, ס'איז גאנץ געשמאק, איך וויל קויפן א בוק, כ'גיי קענען קויפן יעדע בוק וואס איז נאר דא, איטס א גוד טינג טו דו, סאונדס לייק א גוד טינג טו מי. יא, ענד ס'איז א גוטע זאך, איך טו עס בנאמנות, איך טו עס עניוועיס, יעצט די טשענס דעט איים גאנא האוו טו קלאוז דאון, איים קלאוזינג דאון, באט דיס צירוף, באט איים נאט דואינג איט דזשאסט ביקאוז איי וואנט טו סעל בוקס, איך וויל פארקויפן אלעס, אבער קודם נעם איך איין זאך וואס איך ווייס איך קען עס טון גוט, און איך קען גלייבן אין די זאך כמות שהיא, איך קען עס גלייבן אן גלייבן אין די ריזאלטס. רייט? פלאס, איך טוה עס נישט נאר וועגן דעם, פלאס איך גלייב אז די וועלט קען זיין זייער ראדיקלי דיפרענט דען איט איז נאו, ענד דערפאר דעטס איי טינק דעט משה רבינו אין סאם סענס דארף מען מסביר זיין ווי אזוי דאס איז מעגליך, אין סאם סענס עווערי סטעפ דעט הי דיד, אר עטליסט מאסט אוו דעם, ווער מעיד סענס אן דעיר אוין טערמס, נאט אנלי על סמך אז ס'גייט ארויסנעמען די אידן פון מצרים, נאט אלל אוו דעם, דעטס ווען די מאמענט וואס סאטש א סטעפ הי וואס נאט אפסעט הי וואס הי קאמפלעינט אליינס קאמפלעינט, אזוי ווי ווען פרעה האט אויפגעהערט צו געבן די תבן. דען משה רבינו הימסעלף סעד דאס איז טאקע נישט קיין גוטע זאך. זייער גוט, זייער גוט, זייער גוטער פשט, געוואלדיג. ער דאס מיינט דיינו. אפילו ווען וואלט נישט אנגעקומען קיין ארץ ישראל וואלט אויך געלוינט. יו גוט, עווערי סטעפ איז געווען גוט. סאו אוודאי די פוינט אוו עוועריטינג איז אנקומען צו די ענד. באט נאר געב אפאר פעטש פאר פרעה, ביי די וועי איטס א מצוה, אפילו ווען מען, סאמטיימס איטס א מצוה איווען ווען משה רבינו האט געהארגעט די מצרי, הי ניו דעט מאסט אוו די טשענסעס דעט די נעקסט פערסאן קילד איז הים, רייט? ער איז געווען קלוג, ער איז אנטלאפן, ווי ספאוק אבאוט, ער איז נישט געווען קיין טיפש, ער איז נישט געבליבן ווארטן מ'זאל אים הרג'נען, באט הי ניו, די מצרי קומט זיך מיתה, סאו, כ'האב געטון א גוטע זאך. אויך האב איך א פלאן אפשר דאס גייט ברענגען משיח, און אויב עס ברענגט נישט משיח איז אויך גוט, דיס איז דיס איז א מיסטעיק דעט שבתי צבי דיד, הי דיד טו מעני טינגס דעט אר אנלי גוד איף היז משיח, יו שודנט דו דעט, מאסט אוו די טינגס, איי דאנט נאו אלל אוו די טינגס, מאסט אוו די משיח, שבתי צבי האט געמאכט א מיסטעיק, עטליסט דיס איז די סטארי דעט ווי סעי, וואן אוו די מיסטעיקס דעט הי מעיד וואס דואינג טו מעני טינגס דעט אר אנלי גוד איף משיח עקטשעלי קאמס. איף הי'ז טאקע די משיח. איי מין איף יור משיח, עטליסט מאסט אוו די טינגס, כ'זאג נישט אלע, עטליסט מאסט אוו די טינגס יו דו העוו טו בי גוד טינגס דעט אר גוד עניוועיס. אין אנדערע ווערטער וואס איז משיח? ברענגט די אידן צו ארץ ישראל. אקעי סאו לאמיר קודם דאס טון, דאס האט דאך די ציונים געטון. מאסט אוו די סטעפס שוד בי גוד ביי דעמסעלף. די סעקאנד יו סטארט דואינג טו מעני סטעפס דעט אר אנלי גוד איף איט געלונגס. האט ער געזאגט. רוב זאכן וואס זענען וואס זענען געלונגען עקטשעלי אר טינגס דעט די פיפל דעט לעד דעם. האבן געגלייבט אויכעט אין די מיטל סטעפ, דאס הייסט עטליסט איטס נאט מעקינג טינגס ווארס, פאר אגעין אמאל דארף מען נעמען יענע ריסק אויכעט, באט עטליסט עקזעקטלי, דעט אלסא, סאו באוט פיס דעטס די טו יסודות, די טו יסודות וואס איך זאג דא, אז סיי אמונה אזוי ווי סיי סיי אמונה אין שם הוויה און סיי אמונה אין שם אלוקים, אקעי שם הוויה מיינס איט מעיקס ניסים, עווריטינג קען בי דיפרענט דען איז טודעי, שם אלוקים מיינס ער פירט די וועלט מיט ערמת החסד מיט א סדר, מען גייט אין מדבר מען מאכט א. מען מאכט א מיליטער קען מען קען מען געווינען, ענד דיס טו טינגס טאגעדער דעיר די אנלי וועי דעט טינג עקטשעלי העפענד, ענד דעטס די, באוט אוו דעם אר עקשאן בייעסד, באוט אוו דעם אר, נאן אוו דעם אר שלאפן, שלאפן ארבעט נישט, ארבעט זיכער נישט, חוץ פון חזקיהו המלך איט ווארקט, סאו דאנט עסק מי, באט אין דזשענעראל איט דאזענט ווארק, ענד דאס איז די, דאס איז דער ענין פון פארשטיין וויאזוי די וועלט ארבעט, און פארשטיין וויאזוי די אייבערשטער פירט די וועלט, און וואס האט צו טון מיט די מידת הבטחון, המכונה מידת האומץ, אדער מידת הקארעדזש, אזוי ווי נחשון בן עמינדב האט געהאט, און די לא, און וועגן דעם, דאס לערנט מען פון דעם אז אפילו דער אייבערשטער קען ער דזשאמפט נישט, ווייל דער אייבערשטער דזשאמפט נישט, ער דזשאמפט יא, אבער די דזשאמפ מאכט ער מיט דעם סדר, אוודאי ס'איז א גרויסע דזשאמפ ארויסגיין פון מצרים, מיטן ולא נחם איז א גרויסן דזשאמפ, אבער ס'גייט מיט א סדר און ס'גייט מיטן גלייבן אז יעדע סטעפ איז גוט, און. אזוי קען מען לערנען אויך, כ'האב פארגעסן צו זאגן אז דאס האט אויך מיט די גאנצע ענין פון אמונה פשוטה און די אלע זאכן, אמונה פשוטה איז פיפל טרייאינג טו דזשאמפ, איך גיי גלייבן, איך גיי וויסן אז ס'איז דא א גאט. אה, ס'איז דא א דזשאמפ, איך גיי וויסן פון גאט. ס'דא א סדר, מען פרעגט א קשיא מיט א תירוץ, איט טעיקס א לאט אוו טיים, ענד יו העוו טו טריי טו מעיק שור דעט אין מידל אוו די סטעפס זאל נישט ווערן קיין אפיקורס, באט איטס די סעים, איטס די סעים קאנסעפט דעט ווי אלוועיס לערן, די דרך ארוכה וקצרה, וואס איז בעיסד אויף טוהן סטעפס וואס זענען דעינדזשערעס סטעפס. ענד ווי דו דעם ביקאוז ווי טינק דעט דער איז א בעטער ריזאלט אין די ענד וואס איז בעסער פון אלע סטעפס צוזאמען, באט יעדע סטעפ אליינס איז אינוואלווד, די וועלט ארבעט באמת מיט סטעפס, די וועלט מ'קען נישט זאגן איך קום זאגן די אמת אין פלאץ, דארף איך זאגן די אמת צוביסלעך, וואס איך פארשטיי היינט וואס איך פארשטיי נישט, און מודה על האמת אז מ'פארשטייט נישט, און דיז אר גוד טינגס ביי דעמסעלף, רייט? נישט נאר גוט, איך האב געזאגט א גאנצע דרשה צוויי וואכן צוריק אז זיין אפיקורס איז גוט ווייל נאכדעם קען מען ווערן א מאמין, רייט? באט איטס איווען גוד, איטס גוד אין איטסעלף אלסא. איז דאך נישט קיין שקרן, איך מיין לא ידעוני הקדוש ברוך הוא שמוטעה לפיכך לא כזבו בו, רייט? גאד דאזענט לייק איף יו פלעי אים, איף יו מעניפולעיט אים, דעטס אנאדער וועי אוו סעיאינג, רייט? יו קאנט מעניפולעיט גאד, רייט? דער וואס א גיי, רימעמבער די די. זאג תהילים אין אלעס וועגן. רימעמבער, ניין, רימעמבער, רימעמבער פעסקעלס וועידזשער, רייט? ענד וואן אוו די די בעסט ענסער טו פעסקעלס וועידזשער, סעד ביי איי טינק ראסעל, וואס דעט איך ווייס נישט, גאט האט ליב מאמינים, האט ליב אפיקורסים, האט יעדעם ליב, איין מענטש האט ער פיינט, דער וואס מאכט ביזנעס מיט אים. איך האב אויסגעפיגערט אז די בעסטע וועג צו זיין אנקומען גן עדן איז דורך גלייבן. גיי דיר אין גיהנום. דאס גייט גלייך אין גיהנום. דעטס די סטרעיטעסט ראוד טו גיהנום צו מאכן די חשבונות. איך גלייב, איי ביליוו דעט. יו דינט לייק מי פיזיקלי, יו דינט לייק מי מענטעלי, יו פלעיד מי פאר א געים. עקזעקטלי. אדער ביסטו געווען א טיפש האסט נישט געגלייבט. עווריטינג מעיקס סענס. די. שוין, עד כאן. דעטס די, דאס איז האו אלל די טינגס טיי טוגעדער. און די אייבערשטער זאל העלפן. ברוך השם לעולם אמן ואמן. יתגדל ויתקדש שמיה רבא. קענסט ענדיגן דיין רעדן.